א גוט מארגן ערב שבת קודש פרייטאג פרשת כי תבוא. Wow! נעכטן געווען א מצוה טאנץ ביז שפעט ביינאכט, ביז פארטאגס. איך קען די future רבותי. און ס'איז דא אם ירצה השם א גרויסן שבת וואס מ'גייט פארברענגען. so אז מיר גייען דא, מ'וועט נישט צו לאנג מאריך זיין כאטשיג ס'איז אן אריכות דא. גייט מען ענדיגן דא, אבער stick around, אונז גיימער לערנען די השלמת הפרשה, און ס'איז דא די תוכחה וואס איז אלעס באהאלטן פאר אסאך ברכות, און משניות נגעים מסכת נידה, זוהר הקדוש אויף שבת, רמב ם, און שערי תשובה לרבינו יונה, און before we know it, גיימער שוין עסן טועמיה. אה, ווער האט חתונה געהאט? מזל טוב, א טשאבער אייניקל, און א חתונה. ר' חנן הכהן איז די חתן און די כלה איז אן אייניקל פון ר' מיילעך משה שניצלער בן ר' זישע זכרונו לברכה בן טשאבער רב, און ס'איז א גרויסע שמחה אין בית טשאבע, א מזל טוב פאר די עלטערן, פאר ר' יואלי קליין, א מזל טוב פאר די מחותנים און די מחותן, ווי הייסט די ערשטע נאמען געדענק איך שוין נישט, דארף איך נאכקוקן די מצוה טאנץ זאכן, און ר' מאיר. און א מזל טוב פאר רבי מיילעך משה און פאר די זיידעס פון יעדן איינעם פאר די מאמע פאר די טאטע פאר אלעמען. so לאמיר אריינקריכן דא און זאלן האבן א גליקליכע לעבן צוזאמען, אויפבויען א בית נאמן בישראל, זיין קשר קיומא בין עד עד, אלע ברכות. און מען הייבט אן גלייך מיט א ברכה, קאפיטל כ ח, כח, פסוק ח', יצוה השם אתך את הברכה, די אייבערשטער וועט באפעלן ביי דיך את הברכה, די בענטשונגען, אלע ברכות, בעשמך, און אלע דיינע זאכן וואס דו האסט אוועקגעלייגט דארטן, דיין עסן זאל אריינקומען די ברכות, זאל זיך האלטן, ס'זאל זיין געזונט, ס'זאל זיין גוט, ובכל משלח ידיך, און אלעס וואס דו טוסט אויסשטרעקן די האנט כדי צו פארדינען געלט, ביזנעס, ווי דו לייגסט נאר אריין דיין הענט, זאלסט invest ן, זאלסטו זען א גרויסע הצלחה, וברכך, און ער וועט דיך בענטשן בארץ אשר ה' אלקיך, אין דעם לאנד וואס דער אייבערשטער דיין גאט נותן לך געבט פאר דיך, יקימך ה' לו לעם קדוש, דער אייבערשטער וועט דיך אויפשטעלן צו אים פאר אלס א הייליג פאלק אשר נשבע לך אזוי ווי ער האט דיך געשוואוירן וועגן דיך, אלס תנאי, בתנאי כי תשמור את מצות ה' אלקיך, אז דו וועסט היטן די מצוות פונעם אייבערשטער דיין גאט, והלכת בדרכיו און דו'סט גיין אין זיינע וועגן. וראו כל עמי הארץ, און ס'וועט זען אלע פעלקער פון די וועלט כי שם השם נקרא עליך, אז דער אייבערשטער'ס שם איז אנגערופן געווארן אויף דיך, דער נאמען פונעם אייבערשטן ווערט גערופן אויף דיך, ויראו ממך, און זיי וועלן מורא האבן פון דיך. און דאס די גמרא זאגט אז דאס רעדט מען פון תפילין, תפילין של בראש, מען טוט אין די תפילין, דאס דערשרעקט אז די גוים זעען דאס כאפט זיי א פחד. כ'געדענק גלייך נאך nine eleven, יעצט גייט זיין די יארצייט, איז געווען וואס? שוין 25 יאר? זעקס יא, 2001. so דעמאלטס נאכדעם איז געווען אז מ'האט גע cancel ט א flight, מ'האט געווארן א panic attack ווייל ערגעץ האט א security guard געזען תפילין פון א איד, האט זיך דערשראקן, געזען strings מיט עפעס א box, ער האט נישט געוואוסט וואס דאס איז, האט מורא געהאט, און ממילא האט מען פארקירעוועט די גאנצע, ס'איז געווארן גע cancel ט די גאנצע flight ווילאנג מ'האט געדארפט געבן הוראה פאר די פאר די גוי'אישע TSA חברה אז מ'דארף זיך אויסלערנען דאס איז הייליגע זאכן, phylacteries, תפילין. זאגט די פסוק ווייטער, אבער דאס מיינט אויך נאך א זאך, ס'מיינט אז ווען אידן טוען רצונו של מקום האבן די גוים א פחד פון זיי, ווען די אידן פירן זיך אויף פראסט און פרעך אזוי ווי די פרייע וואס זיי זענען וואס טוען אסאך crime און אזעלכע מענטשן וואס זענען Epsteins ווי מען זאגט וכדומה, מאכט זיך א מורא'דיגע חילול השם און זיי קוקן אראפ דאס איז די chosen nation? פאר דאס דאס איז די אייבערשטער גע choose ט? ווען א איד פירט זיך אויף ווי עס דארף צו זיין, מען פירט זיך אויף ממש, מען טוט די רצון השם, מען טוט די מצוות, מען טוט זיך אן תפילין, מען טוט אלע זאכן, זיי קענען חוזק מאכן פון דיך אבער זיי האבן מורא פון דיך. און דאס זאגט דער אייבערשטער, דו ווילסט אז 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 די אידן זאלן אז די גוים זאלן מורא האבן דארף מען עס טון די רצון השם, ויראו ממך. זאגט דער פסוק ווייטער והותירך ה' לטובה, דער אייבערשטער וועט דיך איבערלאזן צו גוטן בפרי בטנך מיט דיינע קינדער פרי בהמתך, און די קינדער פון דיינע בהמות פרי אדמתך די פרוכט פון דיינע ערד, על האדמה אשר נשבע ה' לאבותיך אויף די ערד וואס דער אייבערשטער האט געשוואוירן לאבותיך צו דיך לתת צו געבן פאר דיך. יפתח ה' לך, דער אייבערשטער וועט עפענען פאר דיך את אוצרו הטוב, זיין גוטן אוצר. וואס איז ווי איז זיין אוצר? פון ווי קומט זיין אוצר? זיין אוצר אז ער גיסט אראפ שפע. וויאזוי גיסט אראפ מען שפע? מען גיסט אראפ שפע פון אויבן פון הימל. צו ס'זאל זיין רעגן וואס גייט מאכן וואקסן, ס'זאל אריינברענגען אין די תבואה און אלע זאכן זאל קומען גוטע זאכן, גייט ער עפענען זיין אוצר את השמים, דורך דעם הימל לתת צו געבן מטר ארצך, די רעגן פון דיין לאנד בעתו אין זיין צייט, און לברך את כל מעשה ידיך, און ער זאל בענטשן אלע ווערק פון דיינע הענט והביאתו, אז כדי דו זאלסט קענען פארבארגן גוים רבים פאר אסאך פעלקער, ואתה לא תלוה, און דו וועסט נישט דארפן פון קיינעם בארגן פון א צווייטן, נאר זיי זאלן דארפן צוקומען צו דיך. ס'איז געווען געוויסע לענדער דורכאויס די היסטאריע וואס זענען כמעט געגאנגען כמעט אינגאנצן געגאנגען באנקראט, און איז געווען א אידישע א אידישע מענטש וואס איז געגאנגען זיי אויסלייזן, און ס'איז געווען א מורא'דיגע עד היום הזה, אין אמעריקע אויך, ס'איז געווען א מענטש וואס האט געהייסן ווי האט ער געהייסן? חיים סאלאמאן. חיים סאלאמאן איז געווען א מענטש וואס די economy אין אמעריקע האט געהאלטן זייער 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 ענג ביי די מלחמה, איז חיים סאלאמאן געגאנגען מיט bonds און האט עס האט עס אויס האט עס bailed out. די זעלבע זאך איז געווען אין אנדערע לענדער ווי די אידן זענען געווען א שטארקע אין אין אינדיע איז אויך געווען א מענטש וואס האט געהייסן וויאזוי האט ער געהייסן איך האב עס איך האב עס דערמאנט מיין איך ביי די אינדיען שיעור און ער האט אויך דארטן אויסגעבעילט די לאנד און נאכדעם איז געווען איך איך האב געקענט א איד פון אנטווערפן וואס ער האט באצאלט די electric bill פאר סיערע ליאון, סיערע ליאון איז א קליינע אפריקאשע אינזל, ער האט געהאט דארטן שטח ווי מען גראבן דיימאנטן, און ער פלעגט צאלן די O&R bill, basically די Con Edison bill, פאר די גאנצע לאנד פון סיערע ליאון פאר די גאווערמענט, ס'האט אים געקאסט 75,000 דאלאר א יאר פאר די גאנצע לאנד פאר די עלעקטעריק, און פאר דעם האט ער באקומען דארטן licenses מיט אלעס וואס ער האט געדארפט האבן. על כל פנים, איז איז אמאל איז דא אז די אייבערשטער געבט אזויפיל שפע אז די אידן זאלן קענען זיין די וואס געבן פאר זיי, און זאלן נישט דארפן צו קיינמאל צוקומען מיט קיין loans מיט קיין SBAs פון זיי, און זאל מען קענען האבן גענוג צו קענען געבן פאר אנדערע. זאגט דער פסוק ווייטער, ונתנך ה', די אייבערשטער זאל דיך מאכן לראש, אז דו זאלסט זיין די הויפט, ולא לזנב, נישט אלס א נאכשלעפער, אלס א וויידל, צו זיין די שוואכינטשקע, והיית רק למעלה, דו זיין אויבן, פון אויבן, מען זאל דיך ארויפקוקן, ולא תהיה למטה, נישט צו זיין אזוי א low life, כי תשמע וויאזוי האט געשען דאס, כי תשמע מצות השם אלקיך, אז עס צו הערן די מצוות די אייבערשטער האט דיך געגעבן אשר אנכי מצווך היום, וואס איך באפעל דיר היינט, לשמור צו היטן ולעשות און צו טון. ולא תסור, זאלסט דיך נישט אפטון מכל הדברים אשר, מיט אלע זאכן אשר אנכי מצוה אתכם היום וואס איך הייס ענק היינט, ימין ושמאל, רעכטס אדער לינקס, נישט קיין צולייגן נישט אראפנעמען, ללכת אחר אלהים אחרים, צו נאכצוגיין די אלע געטשקעס, די מיינען אז דארטן ליגט די גליקן, לעבדם זיי צו דינען. וואס געשענט אויב וועסטו יא טון די אלע זאכן? גייסטו corrupt ן די שפע. אין other words, די שפע איז די אייבערשטער זאגט דיך, איך וועל דיך געבן 613 וועגן וויאזוי צו האלטן די קאפ גראד. און וועסט אריינקומען שפע, וועסטו באקומען אלע שפע, אזויפיל אז דו וועסט קענען גיסן פאר אנדערע אויך. אבער וואס איז טאמער גייסט נישט צוהערן דעם קול פון אייבערשטער זאגט, און אזוי איך האלט נישט קיין קאפ דא, איך לייג מיך plain אזוי אזוי. עס איז, וואס גייט געשען איז, אדער וועט זיך גיסן און corrupt ן אלעס, עס וועט חרוב מאכן איבעראל, אדער ועצר את השמים, ער וועט עס צומאכן. so either way איז עס נישט קיין גוטע זאך. אדער די שפע נישט קומען, אדער די שפע קומען אויף די גוים, און דו וועסט נאר ליידן צרות פון דעם. און דאס גייט ארויסרעכענען יעצט דא אלע זאכן וואס גייט געשען דורך דעם וואס עס נישט טון די ריכטיגע אופן, עס צו פארשליסן אלע שפע, און עס איז חס ושלום און instead פון דעם עס זיין געפערליכע קללות. און פון דא און ווייטער ווערט אנגערופן תוכחה, תוכחה מיינט צו זאגן אזוי ווי הוכח תוכיח, מוסר זאגן, ווייל ס'מיינט נישט אז, לויט געוויסע מפרשים מיינט עס נישט אז די אלע זאכן גייען דווקא געשען און ס'מוז געשען ס'איז א נבואה אזוי ווי, נאר ס'איז מער אזוי ווי א הוכחה אזוי ווי דיך ווארענען אז זאלסט טון די ריכטיגע זאך ווייל אויב נישט קוק וואסערע שלעכטע זאכן קענען געשען. אנדערע האלטן אז ס'איז יא זאכן וואס גייען געשען און ליידער איז שוין זייער אסאך זאכן רוב זאכן געשען דורכאויס די דורות וואס מענטשן וואס אידן זענען געווען אזויפיל אין צרות אז די אלע זאכן זענען ליידער מקוים געווארן. אין אנדערע ספרים די הייליגע זיידע די שך שרייבט דארטן און חסידישע ספרים שרייבן אויך אז דא ליגט באהאלטן אזויפיל ברכות אז ס'ליגט אזוי באהאלטן ס'איז גע packaged ט אין אזעלכע תוכחה אז די די סטרא אחרא זאל נישט האבן קיין קיין שליטה איבער דעם, אבער באמת ליגט באהאלטן אסאך ברכות דא, אין certain אותיות און certain ווערטער זעט מען וויאזוי ס'איז מרומז אויף דעם אז די קללה איז אזוי ווייל אז טאמער נישט איז די ברכה אזוי שטארק, so מען גראבט אראפ טיף אז די הויך זאל זיין העכער, אבער אונז גיימיר נישט יעצט אויסארבעטן די אלע זאכן, אונז זאל מיר אלע פארשטיין פון זיך אליינס אז ס'איז ברכות, but לפנים ווען מען לערנט עס sound עס ווי שווערע גרויסע גרויסע קללות, אזוי ווי די תורה זאגט. און במילא, אונז האבן עס לערנען אזוי גאנץ פשוט פשט, אונז זאל מיר גיין שנעל, אזוי ווי ביים ליינען זאגט מען שטיל, און מיר עס גיין שנעל, אונז דורך גיין אזוי. זאגט די פסוק קאפיטל. כ"ח פסוק ט"ו. והיו, און ס'וועט זיין, דאס איז די first רמז אז דאס איז שמחה, אז דאס איז א, אז עס ברכות באהאלטן דא, ווייל ס'שטייט והיו, והיו איז י' ק' ו' ק' איז הרחמים, און והיו איז לשון שמחה. אם לא תשמע בקול השם אלקיך אויב וועסטו נישט צוהערן צו קול השם אלקיך, וואס? לשמוע צו היטן, לעשות צו טון, את כל מצוותיו וחוקותיו, אשר אנכי מצווך היום וואס איך באפעל דיר היינט, ובאו אליך דעמאלטס וועט קומען כל הקללות האלה די אלע קללות והשיגוך, און די ס'וועט דיך דערגרייכן, דא זעסט עס מלא, ס'וועט שנעל דערגרייכן. קללות קען אויך טייטשן, אין ענגליש זאגט מען he is clueless, ער האט נעבעך כאטש קיין אהנונג וואס גייט פאר מיט אים, ער איז clueless, ער איז clueless. so דאס איז איינע, אסאך מאל איז קללות א ignorance is bliss, און אמאל איז דא קללות אז ס'ברענגט צו צו קללות, מ'דארף, איז גוט מ'זאל יא וויסן. so דא זאגט ער זאכן וואס מ'זאל יא וויסן, ווייל טאמער נישט קען צוקומען קללות. ארור אתה בעיר, זיי משלטן חלילה וחס. און ווען איך זאג דו זאלסט און דו וועסט מיין איך נישט קיינעם דא, איך זאג נאר וואס די תורה זאגט דא, ארור אתה בעיר וארור אתה בשדה, פארשאלטן אין די שטאט, פארשאלטן אינעם פעלד, ארור טנאך ומשרתיך, די baskets און די טייג, ארור פרי בטנך, די קינדער, פרי אדמתך, די בהמות, שקר אלפיך, די יונגע ושרשניך, און די שאף, און די ארור אתה בבואך, ווען דו קומסט אריין, ובצאתך ווען דו גייסט ארויס. שלח השם בך את המארה, די אייבערשטער וועט שיקן די אלע זאכן וואס זענען שרעקליכע זאכן, מארה איז א פארמינערונג אין געלט, את המהומה איז א גערודער און א טומל, א כאאס, ואת המגערת און געשריי פון שלעכטע מענטשן וואס פרובירן דיך אונטערצוברענגען, וכל משלח ידיך און ווי דו וועסט זיך אריינשטעקן די הענט אשר תעשה דאס טון, עד שמדך ווילאנג דו וועסט פארטיליגט ווערן, ועד אבדך וועסט פארלוירן ווערן מהר, שנעל, מפני הרוע מעלליך פון די שלעכטע שלעכטקייט פון דיינע טואונגען, אשר עזבתני ווייל דו האסט מיך איבערגעלאזט. און א זייער אינטערעסאנטע זאך דא, און נאך וואס די ספרים שרייבן, אז ס'שטייט דא אפאר מאל עד השמדך עד השמדך, so עד השמדך מיינט ווילאנג דו וועסט פארטיליגט ווערן, so וויפיל מאל קען מען פארטיליגט ווערן? ביסט געווארן איינמאל פארטיליגט? סאיז דא מפרשים וואס זאגן אז ביסט פארטיליגט דא א חלק פון די די part פון די וועלט, פארטיליגט א חלק פון די part, פארטיליגט אין כלכלה, פארטיליגט אין אין פון די פארטרייבן פון די שטאט, און נאכדעם דא אנדערע וואס זאגן אז די עד השמדך איז א ראיה אז ס'איז נישט literally, ס'מיינט עד השמדך אז די זאכן קען דיך אויך צוברענגען צו צו פארשילדערן, דאס קען אויך ברענגען צו אויך okay. ס'איז קלאר וואס איך זאג יא צו ס'איז כיפור? ס'איז okay אז כיפור יא? ביסט שוין מיד? okay. ידבק השם בך את הדבר. די אייבערשטער וועט באהעפטן צו דיך דעם מארד. וואס מיינט באהעפטן? ס'מיינט צו זאגן ווען ס'איז זיין אזא catchy, אזא מין, געדענקסט אין COVID איז געווען אזא מארד וואס מ'האט געקענט כאפן איינער פון צווייטן. עד כלות אותך מעל האדמה ווילאנג ס'וועט זיך דיך פארענדיגן פון דער ערד אשר אתה בא שמה דער שטאט וואס קומט דארטן צו ירש'נען. יכך השם, דער אייבערשטער וועט דיך שלאגן בשחפת מיט אזא אזא inflammation, דאס הייסט א certain מין, אפאר מין inflammations פון די body, בקדחת, און מיט א פיבער, מיט דלקת, מיט א היץ, ובחרחור, ובחרחור, מיט א אינעווייניגסטע היץ וואס טרוקנט אויס די קערפער, און ס'מאכט אייביג דארשטריג, ובחרב מיט א שווערד, בשדפון מיט אויסגעברענט פון די פון די תבואה, בירקון מיט אזא געלקייט. ורדפוך, און די אלע מכות וועלן דיך נאכיאגן עד אבדך ביז דו וועסט פארלוירן ווערן. והיה עס וועט זיין שמך דיין הימל אשר על ראשך וואס איז איבער דיין קאפ, נחושת, אזוי ווי קופער, עס קען נישט קיין רעגן רעגענען פון קופער, והארץ אשר תחתיך און די ערד אונטער דיר, ברזל וועט זיין פון אייזן. אויף דעם זאגט שוין די גמ' די זאגט שוין דא די רש"י אז עס איז דא א שטיקל באהאלטענע blessing אויך אין דעם. יתן השם את מטר ארצך, די אייבערשטער וועט געבן די רעגן פון דיין לאנד אבק ועפר, שטויב און זאמד, ס'וועט רעגענען אביסל, עס וועט נישט זיין גענוג זיך אראפצוזעצן אין שטויב, און נאך וועט קומען א ווינט, עס וועט פירן שטויב אויף די אלע געוויקסן וואס וועט פייכט מאכן, עס וועט בלאטערן, עס וועט פארשימלטן די גאנצע זאך. מן השמים ירד עליך, וועט עס אראפנעמען צו דיך, עד השמדך, ביז עס וועט פארטיליגט ווערן. יתנך השם נגף, דער אייבערשטער וועט דיך געבן, אז זאל זיין א צעקלאפטער לפני אויביך פאר דיינע פיינט, בדרך אחד, אויף איין וועג תצא אליו, וועסטו ארויסגיין צו אים, בשבעה דרכים, און אויף זיבן וועגן תנוס לפניו, וועסטו אנטלויפן פון אים. והיית וועט זיין לזעוה, א שרעק און א ציטער לכל מלכות הארץ, אלע קעניגרייך פון דער וועלט וועלן ציטערן און זאגן, wow, קוק וואס קען געשען צו זיי, עס קען נאך געשען אויף אונז אויך. והיה נבלתך, און דיין טויטע קערפער וועט זיין למאכל לכל עופות שמים, אז די עופות פון שמים וועלן עס עסן, און לבהמות הארץ, און די בהמות ואין מחריד, עס וועט אפילו נישט זיין מער קיין קיין גרויסע חידוש, nobody is gonna care, עס וועט נישט זיין קיינער וואס ווערט דערשראקן פון דעם. יכך השם בשחין מצרים, דער אייבערשטער זאל שלאגן מיט די אלע די מכה שחין וואס וואס מען האט געגעבן פאר די מצריים, ובטחורם, דאס מיינט הימער hemorrhoids, ובגרב, און מיט און מיט פייכטע inflammations און infections, ובגרב, יא, ובחרת, חרס און א טרוקענע infection, אשר לא תוכל לרפא עס נישט קענען פון דעם אויסגעהיילט ווערן. יככה השם, זיך שלאגן בשגעון, מיט א צעדרייטקייט, ובעוורן מיט בלינדקייט, בתום הלבב, און מיט א פארשטאפקייט פונעם הארץ. והיית, און דו וועסט זיין ממשש בצהריים, ווי א טאפער אינמיטן טאג אשר ימשש העור באפלה, אזוי ווי א בלינדער טאפט אין דער פינסטער. וויאזוי עס הייסט טאפט אין דער פינסטער, אין די ליכטיג טאפט ער אויכעט, נאר אין די פינסטער, אין די פינסטער טאפט ער, מיינט צו זאגן ער האט אפילו נישט קיינער וואס קען אים אפילו באווייזן, ער האט נישט קיין אפילו מענטשן וואס קען אים העלפן, ולא תצליח, און וועסט נישט באגליקן את דרכיך דיינע וועגן והיית אך עשוק זיין נאר קריטיקירט אויף אלע דיינע מעשים וועלן זיין טענות, וגזל און באגזלט כל הימים אלע טעג ואין מושיע עס וועט נישט זיין ווער ס'וועט דיך העלפן. וואס הייסט באגזלט? אשה תארש, א פרוי וועסטו מקדש זיין אלס ארוסה, ואיש אחר ישכבנה און א אנדערער וועט וואוינען מיט איר. בית תבנה, עס בויען א הויז, ולא תשב וועסט אפילו נישט וואוינען דארטן. כרם תטע, א וויינגארטן וועסטו איינפלאנצן ותאכלנה, וועסט נישט קענען אפילו עסן פון דעם. איך געדענק איך בין אמאל געווען אין טאוזענד איילענדס, טאוזענד איילענדס איז צווישן קענעדע און ניו יארק, so א חלק פון די islands זענען אין קענעדע, א חלק פון די islands איז פון די שטח פון ניו יארק, so טויזנט islands, אזוי רופט מען עס, כ'ווייס נישט אויב ס'איז דווקא טויזנט, צו מ'קען ציילן טויזנט, but ס'הייסט אזוי, ס'הייסט טאוזנט islands, ס'דא אפילו א dressing וואס הייסט טאוזנט islands, אלץ על שמו פון די טאוזנט islands, און דארטן איז געווען גרויסע עשירים וואס האבן געקויפט אזעלכע קליינע אינזעלעך, יעדע אינזל, ס'דא אינזל וואס האט נאר איין הויז אויף דעם, so ס'איז געווען איין אינזל דארטן וואס איז געווען איינער זינגער וואס האט געקויפט דעם פלאץ, און ער האט געקויפט, און ער האט געוואלט דארטן בויען א פאלאץ פאר זיין ווייב, עפעס א הערליכע פאלאץ, האט ער געבויט דאס געהייסן די Boldt Castle, האט ער אויפגעבויט דעם פאלאץ אויף א מורא'דיגע פארנעם, ממש מיט אזא רייכטום, און אזוי ווי ער האט כמעט געהאלטן ביים ענדיגן, איז זיין ווייב געשטארבן, און עס איז אים אריין געכאפט א נעבעך אזא מין, וויאזוי הייסט עס נאר, מרה שחורה, ממש דאס, ער האט עס abandoned, פאר יארן לאנג איז עס געווארן abandoned, און ליידיגייער זענען אריינגעקומען און אנפילן דאס פלאץ, אבער ביז די לעצטע 40 יאר צוריק מיין איך, זענען די government אריינגעגאנגען און מען האט געטראפן די plans און מען האט עס צוגעענדיגט, פארשטייט זיך נישט מיט אזא מין רייכטום ווי ער האט לכתחילה געוואלט, אבער ענליכס, און היינט געבט מען שוין tours דארטן, קענסט מיט א שיף אהינגיין און אויסטשעקן דעם פאלאץ, אבער דער פאלאץ איז געווען אזא מין בחינה, אזא מין קללה, וואס ער האט עס געבויעט און האט אפילו נישט געקענט וואוינען דארטן. ס'דא נאך נאך אפאר אזעלכע פלעצער אויף די וועלט ווי עס איז געשען אזעלכע זאכן. שורך, דיין אקס טביח לעיניך, וועט געשאכטן ווערן פאר דיין אויגן ולא תאכל ממנו, וועסט נישט געפינען. וואס? וויאזוי? די וואס? אה ניין דארט גייט מען יא בויען יעצט. okay, לשורך דיין אקס טביח וועט געשאכטן ווערן לעיניך פאר דיין אויגן ולא תאכל ממנו וועסט נישט עסן דערפון. חמורך דיין אייזל גזל וועט ארויפגערויבט ווערן מלפניך פון דיר ולא ישוב לך און עס וועט נישט צוריקקערן צו דיך צאנך דיין שאף נתינות לאויביך וועט איבערגעגעבן ווערן צו דיין פיינט ואין לך עס וועט נישט האבן מושיע ווער ס'זאל דיך העלפן. בניך ובנותיך דיינע קינדער און טעכטער נתינים לעם אחר וועלן איבערגעגעבן ווערן צו א אנדערע פאלק ועיניך רואות און דיינע אויגן וועלן צוזען וקראת אליהם כל היום זיי וועלן אויסגיין צו זיי א גאנצן טאג. ואין לאל ידך, און עס וועט נישט זיין קיין כח אין דיינע הענט זיך צו העלפן. פרי אדמתך, דיין פרוכט פון דיין ערד וכל יגיעך און אלע דיין גאנצע פלאג, יאכל וועט אויפעסן עם א פאלק אשר לא ידעת וואס דו האסט נישט געקענט פון פריער, והיית און דו וועסט זיין רק עשוק ורצוץ נאר בארויבט און צעבראכן כל היום אלע טעג. והיית משוגע, עס זאל משוגע ווערן, דו וועסט ווערן אינגאנצן צעדרייט, ממראה עיניך, פון די זעגן און פון דיינע אויגן וואס דו וועסט אלץ צוזען, אשר תראה וואס דו וועסט זען. אנדערע זאגן אז ס'איז פארקערט אז דו ווייזט אויס די ברכות, אז באקומען אזויפיל ברכות אז משוגע ווערן פון ברכות זענען געקומען. יככה השם בשחין רעה, דער אייבערשטער וועט דיך שלאגן מיט א שלעכטע אנטצינדונג על הברכיים אויף די קניען ועל השקיים און אויף די shanks, אויף די ווי הייסט עס די thighs, אשר לא תוכל להרפא וועסט נישט קענען פון דעם אויסגעהיילט ווערן, עס וועט זיך זיין אויסגעשפרייט מכף רגלך פון דיין פיס זאל ועד קדקדך ביז דיין פון דיין פיסעלע ביז דיין קעפעלע. יוליך השם, דער אייבערשטער וועט פירן אותך וואס דיר איז מלכך און דיין קעניג, אשר תקים עליך וואס דו וועסט זיך אליינס אויפשטעלן איבער דיר על גוי, צו א פאלק אשר לא ידעת וואס דו האסט נישט געקענט פון פריער, אתה, נישט דו, ואבותיך, נישט דיינע עלטערן, ועבדת שם אלהים אחרים, דארט וועסטו דינען פרעמדע אפגעטער, עץ ואבן, וואס איז געמאכט געווארן פון האלץ און שטיין, וואס דו וועסט זאגן אז די Christians זיי דינען א האלץ וואס איז צוויי העלצער, א איש עשב ערב, און די אראבערס זיי האבן די dome of the rock, זיי האבן דעם שטיין, ס'איז עץ ואבן, עס נעבעך מיינען אז דו וועסט קומען דארטן, און אפילו עס זיך באהאלטן, און עס זאגן נאר אינדרויסן בין איך א דאס, אבער אינעווייניג בין איך א איד, ס'וועט דיר נישט העלפן, והיית זיין פארוואנדלט לשמה צו א ווער ס'וועט זען דיך וועט שטוינען און צעטומלט ווערן, למשל צו א ביישפיל, לשנינו צו א רעדעריי, בכל העמים צווישן אלע פעלקער אשר אנהגך שם וואו דער אייבערשטער וועט דיך דארטן אהינפירן, זרע רב תוציא שדה. אסאך זאמען וועסטו ארויסטראגן אין פעלד אנצוזייען, אבער מעט תאסף, נאר אביסל וועט וועסטו איינזאמלען ס'זאל וואקסן, כי יחסלנו הארבה ווייל די היישעריקן וועלן קומען דארטן און עס חרוב מאכן. כרמים תטע ובלעת, עס דארטן אן זיין פול מיט וויינגערטנער, אבער ויין לא תשתה, וויין וועסטו נישט טרינקען, ולא תאגור, און ס'וועט און וועסט נישט איינזאמלען כי תאכלנה תולעת ווייל די ווערים וועלן עס אויפעסן, דא ליגט אויך אסאך באהאלטן אסאך ברכות וואס מ'זעט אין די ספרים, זיתים olives יהיה לך וועט זיין בכל גבולך אין אלע דיינע גרעניצן ושמן לא תסוך, אבער מיט אויל וועסטו דיך נישט קענען באשמירן כי ישל זיתיך, ווייל דיין olives וועלן אראפווארפן אלע זיינע, די ביימער וועלן אראפווארפן אלע זיינע פרוכטן. בנים ובנות תולד, איז געבוירן זין און טעכטער ולא יהיו לך, זיי וועלן נישט זיין ביי דיר כי ילכו בשבי, וועלן זיין גיין אין געפענגעניש, כל ארצך, אלע דיינע ביימער פרי אדמתך, און די פרוכט פון דיין ערד ירש, וועלן פארארעמט ווערן מצלצל, די ירשי היישעריק וועט עס פארארעמען. הגר אשר בקרבך, דער גר תושב, דער גוי וואס קומט אריין דארטן, יעלה עליך, ער וועט ארויפגיין איבער דיך, ער וועט מאכן זיין העכער דיך מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה. דאס מיינט צו זאגן אפילו ווען דו גייסט וואוינען ערגעץ אנדערש דארטן, און עט אריינקומען אן אנדערע פאלק דארטן, אויך אזעלכע immigrants, און זיי וועלן ווערן העכער ווי דיך. הוא ילווך, ער וועט דיך פארלייען געלט ואתה לא תלונו, דו וועסט אים נישט קענען פארלייען. וועסט נישט קענען פארלייען ווייל דו וועסט נישט האבן. הוא יהיה, ער וועט זיין דער ראש, ער וועט זיין דער הויפט, ואתה תהיה לזנב, דו וועסט דארפן זיין דער נאכשלעפער און אים געבן taxes. ובאו אליך כל הקללות האלה, און עס וועט קומען חס ושלום די אלע קללות, ורדפוך, זיי וועלן דיך נאכיאגן והשיגוך, עס וועט דיך דערגריכן עד אשר עמדך, כי לא שמעת בקול השם, ווייל דו האסט נישט צוגעהערט די אייבערשטער'ס קול, לשמור מצוותיו צו היטן אלע מצוות וחוקותיו זיינע חוקות אשר ציווך אזוי ווי עס איז באפוילן. והיה בך לאות ולמופת בדוריך עד עולם, און עס וועט זיין א אות און א צייכן פאר דיך און דיינע קינדער עד עולם. פארוואס קומען די אלע זאכן? פארוואס? פארוואס? ווייל דו האסט נישט געטון די מצוות בכלל? ווייל דו ביסט געווארן א גוי? אדער ניין, האסט נאך אלץ געטון די עבודה, דו האסט נאך אלץ געטון די אייבערשטער'ס רצון, נאר די פראבלעם איז געווען איין key word, האסט עס געטון מיט א אנגעזעצקייט, האסט גענומען די תורה הקדושה און האסט געמאכט פון דעם אזא depression, האסט גענומען די מצוות און האסט געטון אלעס מיט א laziness, מיט א צופליקקייט, האסט פארגעסן אז דאס אלעס זאל זיין געטון בשמחה. תחת אשר לא עבדת את ה' אלקיך, ווייל דו האסט נישט געדינט דעם אייבערשטן וויאזוי? בשמחה ובטוב לבב, מרוב כל, האסט נישט געוואוסט אז דארפסט דאנקען דעם אייבערשטן ווען דו האסט נאך געהאט אלעס גוטס, אז אנשטאט דעם וועסטו complain, אה, ירידת הדורות, נישט דא גארנישט, פריי דיך, צאם אידן וואס זיצן און לערנען תורה, און צאם מענטשן וואס טוען מצוות, וויפיל organizations טוען אזויפיל גוטע זאכן, וויינען, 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 זעמער גארנישט, זעמער גארנישט, זעמער גארנישט, זעמער גארנישט, רחמנא לצלן, פריי דיך וואס אונז האמער, פריי דיך מרוב כל, אונז האמער נאך אזויפיל גוטע זאכן די אייבערשטער געבט אונז, לאמיר זיך פרייען און דאנקען און טון יעדע מצוה מיט אזא שמחה, בטוב לבב, און טון אלע מצוות נישט ווייל אונז מוזן מיר, נישט גיין קיין גיהנום אריין, אונז טון מיר די מצוות ווייל אונז וויל מיר, ווייל אונז טאנצן מיר פאר שמחה, אזוי ווי די הייליגע בארדיטשובער האט גענומען די לולב און די אתרוג, ער האט נישט געקענט ווארטן ביז צופרי און ער איז געגאנגען האט אויסגעשאסן די פענסטערס פון די china closet צו נעמען די לולב און די אתרוג, ווייל ער האט נישט באמערקט, ער איז געווען אזוי excited, ער איז געווען wow! נישט נישט און זמן אנכאפן, ער איז געווען אזוי excited, איך קען נישט ווארטן, איך קען נישט ווארטן, wow! אזוי זאל מען פרייען זיך צו טון יעדע זאך, ס'זאל זיין א שמחה וטוב לב, מען זאל זיך ממש, wow, ס'זאל זיין אזא שמחה, אז ווען א גוי וועט זאגן what are you doing, you Jews, you you, וואס פארשטייסטו, זעמער אויף אסאך העכערע high ווי דו קענסט זיך מסביר זיין אפילו. אוי, ואבדת אויביך. און דו וועסט דינען דיינע פיינט אשר ישלחנו ה' בך, וואס דער אייבערשטער וועט דיך אנרייצן אין דיר, וועסט זיך געפינען ברעב, אין א הונגער, ובצמא א דארשט, ובעירום אין א נייטיקייט בחוסר כל, ס'וועט דיך אלעס פעלן, ונתן עול ברזל, און דער פיינט וועט דיך ארויפלייגן א יאך פון אייזן על צווארך אויף דיין האלז, עד השמיד אותך וואס וועט דיך פארטילן. ישא ה' עליך, דער אייבערשטער וועט ברענגען אויף דיר גוי, א פאלק מרחוק פון דער ווייט, מקצה הארץ פון די אנדערע עק וועלט. כאשר ידע נשר, אזוי ווי א אדלער קומט צו גיין, גוי אשר לא תשמע לשונו, א פאלק וואס האט קיינמאל נישט געהערט זיין לשון. איך געדענק ווען ס'איז געווען nine eleven, ס'איז געווען פרשת כי תבוא, דינסטאג פרשת כי תבוא, I remember like today, און דעמאלטס האט מען געליינט דאס, האט מען, האבן יעדער געזאגט אז מ'האט געטראפן א רמז אין די פרשה, און די רמז איז געווען די פסוק און צוויי פסוקים שפעטער, ישא השם עליך גוים מרחוק, ס'וועט קומען א פאלק פון דערווייטנס, פון Saudi Arabia, פון אפגאניסטאן, פון פאקיסטאן, וועלן קומען דארט מקצה הארץ פון די אנדערע עק וועלט, כאשר ידע נשר אזוי ווי א פליגער, אזוי ווי א פליגל פון א אדלער קומט צו פליען דא, גוי שלא תשמע לשונו, דו קענסט נישט די אללאהו אקבאר, קענסט נישט די לשונות, גוי עז פנים, זאכן עז פנים אשר לא ישא פנים לזקן, זיי האבן נישט קיין, זיי האבן נישט נישט נושא פנים זיין פאר א עלטערע מענטש, ונער לא יחן, א יונגע מענטש וועט ער נישט אפשוינען, יונג און אלט האט ער נישט קיין שום פראבלעם זיי צו פארטיליגן דארטן, ואכל פרי בהמתך, און די economy דעמאלטס איז געגאנגען טראסקען דעמאלטס ווען ס'איז געשען די דאס, ואכל פרי בהמתך, די stock market אלעס איז געגאנגען דעמאלטס, ואכל פרי בהמתך ופרי אדמתך עד השמדך, ביז זיי פארטיליגט ווערן אשר לא ישאיר לך דגן תירוש ויצהר, ס'וועט נישט איבערבלייבן מיט דיך קיין תבואה, קיין קיין וויין, קיין אויל, שאר אלפיך ואשר שונאיך, די אלע commodities, די אלע די שעף, עד אבידה אותך ווילאנג דאס וועט פארטיליגט ווערן, און נאך די נעקסטע פסוק אויך, קוק אריין די ווערטער, והיצר לך בכל שעריך. וועט דיך ענג מאכן אלע דיינע שטעט עד רדת חומותיך הגבוהות, ער וועט דיך אראפנידערן די גרויסע טויערן, והבצורות און די פעסטונגען, דאס איז די פענטאגאן, אשר אתה בוטח בהן, האסט דיך אזוי פארזיכערט, דאס איז מיין פארזיכערסטע בילדינג, ניין דארטן האסטו געכאפט אלעס, בכל ארצך. אין דיין גאנצע לאנד, והיצר לך בכל שעריך, און ער וועט דיך ענג מאכן אין אלע דיינע שטעט בכל ארצך אין דיין גאנצע לאנד אשר נתן אלקיך וואס דער אייבערשטער דיין גאט האט דיך געגעבן. פארשטייט זיך אין פשוט פשט מיינט מען ארץ ישראל דא, אבער די רמז איז איז געווען גאנץ שטארק דעמאלטס. ואכלת פרי בטנך און דאס עסן די פרי בטנך בשר בניך ובנותיך, רחמנא לצלן דאס עסן די זין פון די פלייש פון דיין זין און דיינע טעכטער, אשר נתן לך ה' אלקיך וואס דער אייבערשטער האט דיך געגעבן, במצור ובמצוק. וועגן דעם באלאגערונג און וועגן דעם ענגשאפט אשר יצר לך וואס וועט דיך ענג מאכן אויביך, איינער פון דיינע פיינט, האיש הירך בך, און דער מענטש, דער מענטש ביי דיר, ביי ענק וואס איז, וואס פלעגט זיין איידל, והנהג מורא'דיג, ער איז געווען אזא מפונק, ער אויך א טייערע איינער, זיין אויג וועט ווערן אומפארגינעריש באחיו, ובאשת חיקו, און זיין אייגענע ווייב ביתר בניו וועט אשר יותר, וואס ער וועט נישט געבן, ער וועט זיי שעכטן, און ער וועט נישט געבן פאר די איבעריגע קינדער זאלן עסן פון דעם, ס'איז אזוי. פרעך, מ'וועט מאכן פון ענק ממש מתיז לאחד מהם, פון צו געבן פאר איינעם פון זיי מבשר בניו, פון די פלייש פון זיינע זין אשר יאכל וואס ער וועט אויפעסן, מבלי השאיר לו כל, נישט קיין שום זאך איבערבלייבן, במצוא וועגן די באלאגערונג ובמצוא וועגן די ענגשאפט אשר יצר לגביך וואס דיין פיינט וועט דיך ענג מאכן בכל שעריך אין אלע דיינע שטעט. הרכה בך והעניגה, דאס פלעגט זיין א איידעלע און א מפונק, אשר לא ניסו. יא יא, דאס איז געשען ליידער ביי די מלחמה וואס איז געווען אזעלכע זאכן. הרכה בך והעניגה, דער וואס פלעגט זיין א איידעלע ביי דיך, והעניגה און אפילו א מפונק וואס האט געוואטשט נישט צו עסן דאס יענץ, אבער שלא ניסו וואס זי האט נישט אויספרובירט כף רגלה, איר פיס, די זאל פון די פיס, הצג, צו שטעלן על הארץ אויף די ערד, מתענג, וועגן איז אזא מפונק, האט געמוזט האבן זיין comfortable sneakers, ומהרויח און צוליב איידלקייט. תאיר עינה וועט איר אויג ווערן אומפארגינעריש באש חיקה, באיש חיקה, און איר אייגענעם מאן און ובנה און איר ערוואקסענע זון און בתה און איר טאכטער, זי וועט נישט געבן קיין ברעקל פון די פלייש וואס זי וועט האבן, ווייל זי וועט ציטערן אז זי וועט נישט האבן פאר זיך וואס צו עסן, ובשליותה, און איר קליינע קינדער יוצאים בין רגליה וואס איז קוים געבוירן געווארן ובניה און איר זון אשר תלד וואס איז געבוירן געווארן, כי תאכלם און זי וועט אויפעסן איינער פון זיי בחוסר כל, ווייל די מצב וועט זיין אז עס וועט פעלן אלעס בסתר באהאלטענערהייט. במצור ווען די באלאגן אויף מצור געווען די ענגשאפט אשר יצר לך אויביך, וואס דיין פיינט וועט דיך ענג מאכן בשעריך אין דיינע שטעט, אם לא תשמור, אויב דו וועסט נישט אפהיטן, לעשות כל דברי התורה הזאת, צו טון די אלע רייד פון די דאזיגע תורה הכתובים וואס שטייט געשריבן בספר פון די דאזיגע תורה ליראה, צו פארכטן את השם הנכבד והנורא הזה, דאס געהערט און פארכטונג און נאמען, את השם אלקיך, וואס די אייבערשטער דיין גאט, והפלה השם, די אייבערשטער וועט דיך אפשיידן את מכתך דיין שלעק, את מכת זרעך און די שלעק פון דיינע קינדער. אז זיי זאלן זיין אנדערש פון געווענליכע קלעפ נאר מכות גדולות, העכטע שלעק, ונאמנות און באגלייבטע דיך צו שטראפן און צו אויספירן זייערע שליחות, וחלאים רעים ונאמנים און קראנקע באגלייבטע שלעכטע קרענק, כדי אויסצופירן זייער שליחות, והשיב בך, און וועט צוריקקערן צו דיך, את כל מדבר מצרים, די מצריים האבן געהאט אלע ווייטאגן אשר יגורתו וואס דו האסט זיך געפארכט מפניהם, ודבקו בך, עס וועט זיך באהעפטן אין דיך, גם כל חלי וכל מכה שלא כתוב בספר התורה הזאת, אויך יעדע מין מכה, יעדע מין קראנקייט וואס שטייט נישט אין די תורה, יעלם השם וועט דער אייבערשטער דיך אויפברענגען עליך צו דיר, און נאכדעם דא נאך א פשט יעלם, ער וועט דיך פארהוילן, ער וועט נישט ברענגען די אלע מכות, דאס איז נאך איינע פון די זאכן וואס שטייט פון די הייליגע שך אז צו באהאלטן די סודות אז אויף ברכות, אז די אלע זאכן וועט דער אייבערשטער פארהוילן ער וועט עס נישט געבן פאר דיך. א לשון פון יעלם, התעלמת, עד אשר עמדך ביז ער וועט דיך פארטיליגן ונשארתם במתי מעט, עס וועט בלייבן א קליינטשיגע צאל פון ווייניג מענטשן, תחת אשר הייתם ככוכבי השמים, אנשטאטס דעם צו זיין ככוכבי השמים לרוב, כי לא שמעתם בקול השם אלקיך, ווייל עס איז נישט געהערט צו די קול פונעם אייבערשטן דיין גאט, והיה עס וועט זיין כאשר שש השם אלקיך להיטיב אתכם, אזוי ווי דער אייבערשטער האט זיך געפרייט אויף ענק להיטיב אתכם, גוטס טון מיט ענק להרבות אתכם, און ענק צו פארמערן, כן ירצה השם, אזוי ווי דער אייבערשטער זאל מאכן פרייען די גוים, עליכם אויף ענק להאבד אתכם, ענק צו מאכן פארלירן, ולהשמיד אתכם, און פארטיליגן ונשחתם, און איר וועט ווערן אויסגעריסן מכל האדמה, פון פון זיין אויף די ערד אשר אשר בשמים לרשתו וואס איז קומען דארטן צו ירשן. והפיצך ה' מכל העמים, דער אייבערשטער וועט דיך פארשפרייטן צווישן אלע פעלקער מקצה הארץ לקצה הארץ, פון איין עק וועלט ביזן צווייטן עק וועלט ועבדת שם אלקים אחרים, און וועסט דארטן דינען פרעמדע אפגעטער, נישט ממש עבודה זרה, נאר וועסט וועסט באצאלן taxes וואס גייען גיין פאר די churches, אשר לא ידעת, וואס דו האסט נישט געקענט פון פריער, אתה ואבותיך, נישט דו און דיינע עלטערן, עץ ואבן, די אפגעטער זענען געמאכט געווארן פון האלץ און שטיין, ובגוים ההם לא תרגיע, און צווישן די יענע פעלקער וועסטו נישט רוען, ולא יהיה מנוח, עס וועט נישט זיין קיין רואונג לכף רגלך, פון די זויל פון דיין פיס, ונתן השם לך שם לב רגז, דער אייבערשטער וועט דיך געבן דארטן א ציטערדיגע הארץ וכליון עיניים, און אויסגיין פון די אויגן, נאך א ישועה וואס קומט נאך קיינמאל נישט אן, ודאבון נפש און ווייטאג פון דעם זעל, והיה חייך תלויים לך, און דיין לעבן וועט זיין אנגעהענגעדיג ביי דיך, מנגד פון אנטקעגן ופחדת, און דו. וועסט ציטערן לילה ביומם בייטאג און ביינאכט און בייטאג, ולא תאמין בחייך, וועסט נישט גלייבן אין דיין לעבן וועסט נאך אז דו וועסט נאך לעבן, בבוקר תאמר מי יתן ערב, צופרי וועסטו זאגן, ווער וועט געבן, הלוואי וואלט נאך יעצט געווען די נעכטן און גענאכט, אזוי אזוי ערגער איז געווארן, און בערב וועסטו זאגן, אוי תאמר מי יתן בוקר, הלוואי וואלט נאך געווען צופרי, נאך א פשט איז פארקערט, בבוקר צו זאגן, מי יתן ערב ווען גייט שוין זיין נאכט, אזוי לאנג נעמט דער טאג אזוי שווער, און בערב און ביינאכט צו זאגן, אוי ווען גייט שוין זיין צופרי, מפחד לבבך אשר תפחד פון אלע שרעק וואס דיין הארץ וועט זיך שרעקן, ממראה עיניך וועגן די זעגן פון דיין אויגן אשר תראה וואס דו וועסט זען. והשיבך ה' מצרים, און דער אייבערשטער וועט דיך צוריקקערן אין מצרים קיין מצרים באוניות מיט שיפן און געפענגעניש, בדרך אויפן וועג אשר אמרתי לך וואס איך האב דיר געזאגט לא תוסיף עוד לראות זאלסט נישט נאכאמאל זען דארט מצרים, והתכמרתם שם לאויביך און דאס וועט פארקויפן ווערן דיינע פיינט, דיינע פיינט וועלן דיך קויפן לעבדים ולשפחות פאר קנעכט פאר דינסטן ואין קונה, ס'וועט זיין אפילו. ס'וועט נישט זיין אפילו ווער ס'וועט דיך וועלן קויפן, ווייל מ'וועט גוזר זיין אויף ענק אלע א מיתה. אלה דברי הברית אשר ציוה ה' את משה לכרות את בני ישראל. דאס זענען אלע די רייד פון די בונד וואס דער אייבערשטער האט באפוילן צו שניידן מיט די אידישע קינדער און מקבל צו זיין די תורה מיט א קללה און מיט א שבועה, בארץ מואב, אין לאנד פון מואב, מלבד הברית חוץ פון די ברית אשר כרת איתם, וואס מ'האט געשניטן מיט זיי בחורב אין חורב ביי די בארג סיני. דאס איז וואס טייטש אין פרשת בחוקותי האט מען האט מען געלערנט אנדערע קללות. קאפיטל כ ט, ויקרא משה אל כל ישראל, און משה האט גערופן צו אלע אידן ויאמר אליהם און געזאגט פאר זיי, אתם ראיתם את כל אשר עשה ה' עטס האט געזען וואס דער אייבערשטער האט געטון לעיניכם צו ענקער אויגן פאר ענקער אויגן בארץ מצרים, אין לאנד מצרים לפרעה ולכל עבדיו צו פרעה און אלע זיין קנעכט ולכל ארצו און זיין גאנצע לאנד, המסות הגדולות, די גרויסע פריוונגען, אשר ראו עיניך, וואס דיינע אויגן האבן געזען, האותות והמופתים, די צייכענעס און די מופתים, אלעס ולא נתן השם לכם לב לדעת, און די אייבערשטער האט נישט געגעבן פאר ענק א הארץ צו פארשטאנד, צו וויסן, ועיניים לראות, און אויגן צו זען, ואזניים לשמוע, און אויערן צו הערן עד היום הזה, ביזן היינטיגן טאג, ואוליך אתכם ארבעים שנה, און איך האב ענק געפירט פערציג יאר במדבר, און וואס איז געווען דעמאלטס, לא בלו שלמותיכם מעליכם, ענקער קליידער איז נישט פארפוילט געווארן פון ענק, ונעלך און דיינע שיך לא בלתה, איז נישט פארפוילט געווארן מעל רגליך פון אויף דיין פיס. לחם לא אכלתם, עטס האט נישט געדארפט עסן קיין ברויט, נאר עטס האט געגעסן דעם מן, ויין ושכר און וויין, און אלקאהאל האט מען נישט געדארפט טרינקען למען תדעו, כדי צו וויסן, כי אני ה' אלוקיכם, אז איך בין דער אייבערשטער ענקער גאט, ותבואו אל המקום הזה, און עס איז אנגעקומען צו דעם פלאץ, ויצא סיחון מלך חשבון ועוג מלך הבשן, עס איז ארויסגעקומען דער גרויסער קעניג סיחון און עוג לקראתנו קעגן אונז למלחמה, און guess what, ונכם, אונז האבן אים געהאקט שטיקער, מען האט זיי צעקלאפט. ונקח את ארצם, אונז האבן גענומען זייער לאנד, ונתנה לנחלה, אונז האבן עס געגעבן פאר ארבעט לראובני ולגדי לחצי שבט מנשה. ושמרתם, און צו היטן את דברי הברית הזאת ועשיתם אותם אז עס טון, למען תשכילו, עטס זאלסט באגליקן, למען תשכילו את כל אשר תעשון, עטס זאלסט באגליקן, אלעס וואס עטס וועטס טון, למען תשכילי את כל אשר תעשון חסלת פרשת כי תבוא. וויפיל מינוט האלט מען דא? אה, שווערע תוכחה געווען. ווייל ס'ליגט אסאך ברכות באהאלטן אין דעם. לאמיר זען די ברכות. ס'מוז זיין, ווייל נישט. ווייל די תוכחה איז צו לאנג. ס'איז צו לאנג. די ברכות זענען צו קורץ. okay. לחיים פאר אלע ברכות. דא קען מען זעהן וויאזוי ווען איינער טוט א wrong זאך מען דארף level ען וויאזוי די punishment איז געווען א punishment מען דארף געבן א הארבע נעם אויך. יא. מ'דארף עס balance ן. זאגט די הייליגע משניות מסכת נגעים פרק ו'. wow, מ'גייט פון איין פלאץ צום צווייטן. וואס האט מיין נגע? נגע! עונג! נגע איז עונג, מ'גייט מאכן פון די נגע עונג. so נגע האט דריי זאכן, יא? געדענקסט וואס איז געווען דריי זאכן וואס מ'האט געטשעקט? א פסיון, מחיה, און א, וואס איז געווען די דריטע זאך? אז ס'פארשפרייט זיך, א מחיה, און לבנה, ס'ווערט ווייס, right? דא גייט מען רעדן דא די size, די size ווי גרויס דאס איז, און וואס געשען טאמער אין די size בובו געשען די אנדערע סימן אינעווייניג, און צו ס אויב ס'ווערט, יעצט וואס געשענט אזוי, טאמער האסט איינס א מחיה וואס איז אזוי גרויס ווי א גריס וואס איז די size, און אינמיטן איז דא א אנדערע בובו וואס קומט ארויף, א מחיה, און יעצט די מחיה גייט אוועק, ס'ווערט גרעסער צוריק די די outside. anyways, לאמיר אריינגיין אינעווייניג, יעצט מוז אויך גיין גאנץ שנעל דא. זאגט די משנה מסכת נגעים פרק ו', גוף, משנה א', גופו של בהרת, די נגע אליינס, כדי צו ווערן טמא, דארף זיין כגריס הקלקי. מרובה. די גריס הקילקי איז געווען א מין פרוכט וואס איז געקומען פון אן Asian country וואס איז געהייסן קיליקע. כ'ווייס נישט טאמער איינער ווייסט וואס קיליקע איז. קיליקע, קילקע, קילקע. I don't know, ס'איז א Asian country. אזוי שטייט פון אזיע. וויאזוי? קורקו. קורקו. דא שטייט אין די די חברה מאן זאגט קיליקיא איז געווען א לאנד אין קליין אזיע און די בעבלעך דארטן איז געווען גרעסער ווי regular און ס'איז נישט געווען קיין perfect רינדעכיג ס'איז געווען לאנג און lima beans אזוי ווי יא לענגליכע און ברייט so מ'נעמט די לענגליכע side און מ'מאכט four פיר עקעדיג square פון דעם כגריס הקילקי but מרובע. so איז ער וויל ער אויסרעכענען ווי גרויס איז געווען דאס מקום הגריס די פלאץ פון די גריס אויב דו לייגסט אריין אין די box לינזן יא עדשות לינזן עדשות איז לייגסט אריין ניין איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן אכט ניין אזוי גרויס איז די איז די די size פון דעם גריס און ווי גרויס איז די עדשה כדי צו וויסן ווי גרויס די עדשה מקום עדשה איז ארבע שערות און קוקסט אויף די הענט זעסטו פיר האר קומט ארויס דאס איז די פלאץ פון איין עדשה און די מאכסט אזוי קוקסט ארויס וויפיל אלע זאכן נמצא קומט אויס 36 שערות אז דו ציילסט אלע הארעלעך וואס קומט אויס פון די אלע פיר, ניין מאל פיר, פיר איז 36. משנה בית, בהרת כגריס, א נגע וואס איז געווען אזוי גרויס ווי א גריס, ובה, און אינעווייניג איז דא א מחיה כעדשה, כעדשה. איז די דין איז א מחיה גרויס ווי א גריס, מאכט די נגע טמא. רבתה הבהרת אויב די נגע איז גרעסער געווארן, די נגע האט זיך אויסגעשפרייט נישט צו אינעווייניג צו די מחיה, נאר צו אינדרויסן, טמאה איז טמא. נתמעטה, אויב ס'איז די נגע קלענער געווארן, טהורה איז די נגע טהור, ווייל די נגע איז יעצט קלענער ווי די שיעור פון א גריס. רבתה המחיה אויב די מחיה אינעווייניג איז גרעסער געווארן, און ס'איז גרעסער געווארן ווי די size, טמאה איז טמא. נתמעטה אויב ס'איז געווארן קלענער, טהורה איז עס טהור. משנה ג'. בהרת כגריס ובה מחיה פחותה מכעדשה. די מחיה אינעווייניג איז נישט אזוי גרויס ווי עדשה, ס'איז נאך ווייניג ווי עדשה. רבתה הבהרת אויב די בהרת די נגע איז געווארן גרעסער, נישט אריין אין די מחיה נאר אינדרויסן, טמאה. נתמעטה אויב ס'איז געווארן קלענער טהורה. רבתה המחיה אויב די מחיה וואס איז געווען אזוי גרויס נאר ווי עדשה איז געווארן גרעסער, טמאה איז עס טמא ווייל ס'איז שוין יעצט אזוי גרויס ווי עדשה. נתמעטה אויב ס'איז קלענער געווארן, ר' מאיר מטמא, חכמים מטהרין, שאין הנגע פוסה לתוכה ווייל א נגע פארגרעסערט זיך נישט אויף אריין אינעווייניג. משנה ד'. בהרת יתירה מכגריס, א נגע וואס איז גרעסער ווי א גריס, ובה און אין איר איז דא מחיה יתירה מכעדשה, א מחיה וואס איז גרעסער ווי א עדשה. רבו או שנתמעטה, אויב עס איז די נגע אדער די מחיה זענען געווארן גרעסער אדער קלענער, טמאה איז די נגע טמא ובלבד שלא נתמעטה בכשיעור, אבער נאר אויב עס איז נישט געווארן קלענער פון די שיעור פון א גריס, אדער די מחיה קלענער ווי א עדשה. משנה ה', בהרת כגריס, און מחיה כעדשה מוקפתה, דאס טייטש די מחיה, די בהרת איז גרויס ווי א גריס, און די מחיה איז אזוי ווי א לינז אבער ס'נעמט ארום, מוקפתה, ס'נעמט איר ארום, וחוץ למחיה, אינדרויסן פון די מחיה איז דא נאך א layer פון בהרת. יא, איז די פנימיות להסגיר, די צוליב די אינעווייניגסטע דארף מען אים פארשפארן, והחצונה, און צוליב די דרויסנדיגע נגע איז די מענטש טמא, להחליט איז א כהן מאכט עס א נגע מוחלט, אמר רבי יוסי, אינה מחיה סימן טומאה לחיצונה, שהבהרת לתוכה, ווייל אין איר איז דא די אינעווייניגסטע נגע, און עס דארף זיין נגע ארום און ארום אינמיטן א מחיה, אבער דא איז דאך אינמיטן די מחיה פארהאן א נגע. נתמעטה, אויב די מחיה צווישן די צוויי נגעים איז געווארן קלענער, והלכה לה, אדער זי איז אינגאנצן אוועקגעגאנגען, רבי גמליאל אומר אם בפנים היא כלה, אויב איז געווארן פארשווינדן פון אינעווייניג, סימן פסיון לפנימית, איז א סימן פון פארגרעסערונג פאר די אינעווייניגסטע, פאר די אינעווייניגסטע נגע, און ס'איז טמא, והחיצונה טהורה, און די דרויסנדיגע נגע איז טהור, ואם בחוץ, החיצונה טהורה והפנימית להסגיר. רבי עקיבא אומר בין כך ובין כך טהורה. משנה ו', אמר רבי שמעון, רבי שמעון האט געזאגט, אימתי, אימתי, ווען איז געזאגט געווארן אז די דין איז אז די דרויסנדיגע נגע איז טהור, אויב די אינעווייניגסטע אדער די דרויסנדיגע נגע האט זיך אויסגעשפרייט אויפן פלאץ פון די מחיה, בזמן שהיא כעדשה מבית. ווען די מחיה איז פונקט אזוי גרויס ווי אן עדשה נישט מער נישט ווייניגער, היתה יתירה מכעדשה, אויב ס'איז אביסל גרעסער ווי א לינז, המותר סימן, איז די דאזיגע שטיקל איבעריגע פלאץ א סימן פסיון לפנימית פאר די אינעווייניגסטע, והחצונה טמאה. היה בוהק, אויב ס'איז געווארן א ווייסע פלעק, פחות מכעדשה, סימן פסיון לפנימית ואין סימן פסיון לחיצונה. משנה ז'. ס'קען צוריק קומען יעצט דא. משנה ז', משנה ז' גייט דיר זאגן אזוי, ס'שטייט אין די פסוק, וראהו הכהן, די כהן דארף עס קענען זען. מיינט צו זאגן אזוי, מ'דארף קענען זען דעם נגע אויף איינמאל אינגאנצן. טאמער איינער האט די נגע אזוי גרויס ווי א גריס אויפן שפיץ פינגער, קענסטו עס זען אינגאנצן? ס'איז נישט מעגליך צו זען אלע אלע זאכן זייטן געהעריג אינגאנצן אויב ס'איז אויף א שפיץ פון א אבר. אויב ס'איז אויף א שפיץ פון א אבר און עס ליגט דארטן און דער כהן קען עס נישט זען, איז ער נישט מטמא וועגן א מחיה. עשרים וארבעה ראשי אברים באדם, אין א מענטש איז דא פארהאן 24. וואס זענען מיני ראשי אברים, וואס שאינם מטמא משום מחיה, וואס איז נישט מטמא וועגן א מחיה. און ער גייט אויסרעכענען ראשי אצבעות ידיים ורגליים. דאס האלט מען שוין וויפיל? 20. די הענט, די toes, די פיס, און 10 פון די הענט איז 20. וראשי אזניים האלט מען ביי? אה, זאגט דער ברטנורא ראשי אזניים נחשבים כאחד. דאס רעכנט מען אזוי ווי איינס. וואס מיינט צו זאגן אז די די מין, די עק פון די, פארוואס איי די fingers, פארוואס זאגט מען נישט אז ס'איז אויך איינס? ווייל יעדע פינגער איז א אנדערע size, אבער די אויערן האט די זעלבע זעלבע amount. so וועגן דעם די אויערן ווערט גערעכנט ווי איינס, ראשי אזניים. ראש החוטם איז די שפיץ פון די נאז, האלט מען שוין ביי? No. 22. וראש הגביע איז 23, וראש הדדים שבאישה איז 24. די זעלבע זאך אויך רעכנט מען ווי איינס. רבי יהודה אומר אז די ראש הדדים גייט אויך ביי א מאן, אף של איש. רבי אליעזר אומר אף היבלות, סיי די ווארצלעך, ווייל די דלדולים איז שטיקלעך פלייש וואס הענגט אזוי, אינו מטמא משום מחיה. ווייל מען דארף קענען זען. זאגט משנה ח', אלו המקומות באדם שאינו מטמא בהרת. די מין פלעצער ווערט נישט מטמא וועגן אין א בהרת, און דאס פארוואס ווייל שטייט לכל מראה עיני הכהן. ס'דארף זיין א פלאץ ווי דער כהן קען זען. וואס איז טאמער עס איז אין א פלאץ ווי ער קען נישט זען, למשל אין א אויג, אדער אין א אויער, אדער אין א נאז. ער קען נישט, וויאזוי קען ער זען? יא, ס'איז אין א נאז, האט ער עפעס א נגע. ער פילט עס, ער גייט אזוי. יא, דארף ס'דארף זיין קענען זען לעיני דאס. קען אפילו אריינקוקן אפילו, הייסט נאך אלץ נישט. ס'דארף זיין לעיני, ס'דארף זיין open. so, רעכנט ער אויס וועלכע מין זאכן, תוך העין, אינעווייניג אין אויג, תוך האוזן, אונטער אויער, תוך החוטם, אין די נאז, תוך הפה, הקמטין איז די קנייטשן פון עלטערע מענטשן האבן נאך צוקנייטשטע גופן צווישן די קנייטשן, אז מען זעט עס נישט איז איז נישט גערעכנט, והקמטין שבצוואר, א מענטש האט קנייטשן אין די האלז אזוי, רעכנט מען עס נישט. תחת הדד, ובית השחי, בית השחי מיינט אונטער די ארעם, רש"י זאגט, ברטנורא זאגט כשנראה כמותק זיתים, ווען מען זאגט, וויאזוי מאכט א פליז? מען הייבט אויף אזוי, ווייל דאס זעט מען נאר ווען מען קלויבט די זיתים, סתם אזוי איז עס באדעקט, די בית השחי. כף הרגל איז די אונטערשטע חלק פון די פיס, והציפורן די נעגל והראש די קאפ והזקן די בארד, השחין והמכווה והקדח, דאס מיינט צו זאגן אזעלכע infection, אזעלכע inflammations, שחין איז בלוט און המכווה איז א ברען, א ברענד פלעק, והקדח איז א פלעק פון א קלאפ, א בייל, אדער אויפגעשוואלנקייט, המודים ס'טראפן פון זיי אייטער. אין מטמאין בנגעים, ואינן מצטרפין בנגעים, זיי ווערן נישט טמא דורך נגעים, זיי ווערן נישט מצטרף בנגעים, ואין נגע פושה לתוכם, ואין מטמא משום מכוה, ואין מעכבין את הופך כולו לבן. חזר הראש והזקן ונקרחו, אויב די האר פון די קאפ אדער די בארד זענען אים אויסגעקראכן, אויסגעפאלן, השחין והמכוה והקדח ונעשה צרבת, אויב די שחין די מקווה די קדח איז געווארן אזא scab, עס האט זיך אנגעהויבן אביסל צו פארהיילן, דעמאלטס איז הלכה אלו מטמאין בנגעים, ואינן מצטרפין בנגעים, ואין נגע פושט לתוכם, ואין מטמא משום מחיה, אבל מעכבין את ההופך כולו לבן, הראש והזקן עד שלא יעלה שער, די קאפ און די בארד איידער עס איז געוואקסן אויף זיי האר פון אויפשלאק קינד, א קליינע קינד, ווייל די דילים שבראש אבער זאגט מען די בערגלעך פלייש אויפן קאפ אדער פון די בארד, ס'וואקסט נישט דערויף קיין האר, נידונין כעור הבשר, איז א דין אזוי ווי רעגולער הויט פון די קערפער. Wow. זאגט די הייליגע גמרא מסכת נדה דף ל' עמוד ב' רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל זאגט יום ארבעים ואחד תשב לזכר, ולנדה וכו' תניא רבי ישמעאל אומר, צום גלעזער, טומאה וטהרה בזכר, וטומאה וטהרה בנקבה, מה כשטומאה וטהרה בזכר יצירתו כיוצא בו, אף כשטומאה וטהרה בנקבה יצירתו כיוצא בו, אמר לו אין למדין יצירה מטומאה. כאטש אין טומאה זאגט ער דא אז ס'איז גענומען אז עס נעמט 80 טעג ביי א נקבה און 40 ביי א זכר, זאגט ער אז ס'מוז זיין אז ס'נעמט צו געבוירן ווערן א צו create ן א זכר 40 און א נקבה 80, ווייל אזוי זעט מען ביי טומאה. זאגט ער אבער ס'איז נישט אזוי ווייל מ'לערנט נישט אויס קיין יצירה, creation, מטומאה פון די טומאה. די טומאה איז א number און יצירה האט נישט מיט דעם איינגעלייגט. אמר לו רבי ישמעאל, האט געזאגט פאר רבי ישמעאל, מעשה בקליאפעטרא, מלכת אלכסנדרית, ס'איז געווען א queen קליאפעטרא, און זי איז געווען א queen, שנתחייבו שפחותיה הריגה למלכות, מען האט פאראורטיילט צוויי פון אירע שפחות אז זאלן ווערן געהארגעט געווארן דורך די מלכות. אז מען גייט צו ענעוועס הרג'נען האט מען געמאכט experiments, מען האט אויסגעטשעקט, ובדקוהן, מען האט בודק געווען, מען האט געמאכט אז מיט זיי ביידע איז מען נתעבר געווארן, און נאך 40 טעג האט מען אויפגעשניטן זיי, און מצאוהן זה וזה, און מען האט אויסגעטשעקט דארטן לארבעים ואחד, האט מען געטראפן דארטן אז סיי די זכר און סיי די נקבה איז דעם פערציגסטן טאג געווען באשאפן. אמר להם, האט רבי ישמעאל געזאגט, אני מביא לכם ראיה מן התורה, איך בין דיך א ראיה מן התורה, ואתם מביאין ראיה מן השוטים, וואס ברענגט מיך א ראיה פון דעם פון דער שוטים, וואס מיינט צו זאגן אזוי, די תורה קענסטו נישט ארום change ן, א story קען זיך אייביג קען האבן א מעשה פארדעם נאכדעם וואס דו ווייסט נישט, למשל, מאי ראיה מן התורה, וואס איז די ראיה פון תורה, אלא מאי טומאה וטהרה בזכר וטומאה וטהרה בנקבה. וקאמר ליה, מ'האט אים שוין געזאגט אויף דעם אז אין דנין יצירה מיט טומאה, אז מ'לערנט נישט אויס יצירה פון טומאה. אמר קרא, די פסוק זאגט תילד, ואם נקבה תלד שטייט אויב זי ווערט געבוירן א נקבה, איז די ווארט תילד איז איבריג, זאג איך טייטש פון דעם אז תילד קומט צו לערנען הוסיף להכתוב לידה אחרת בנקבה, אז מען רעכנט דאפלט אנשטאט 40 רעכנט מען צוויי מאל 40 איז 80, האב איך א תורה, איך קען מיך קריגן מיט תורה, זאגט אזוי, פרעגט די גמרא מאי ראיה מן השוטים, וואס מיינסטו זאגן ראיה מן השוטים? ענטפערט ער אימא נקבה קודם, דאס הייסט, וויאזוי קען איך אפפרעגן די מעשות? האסט א קשיא פאר מעשה? די מעשה איז געווען אז קליאפעטרא האט געטשעקט צוויי שפחות וואס מען האט experiment אויף זיי און זיי האבן ביידע געהאט די baby exactly, כ'מיין נישט געהאט די baby, מען האט אויפגעשניטן נאך 40 טעג האט מען געזען ביידע האבן איינער האט א זכר און איינער האט א נקבה, זעט מען אז ביידע ווערן באשאפן די זעלבע amount פון צייט. זאגט ער אבער עס קען זיין אימא נקבה קודם, עכט נקבה קומט טאקע פארדעם, און בשעת זיי האבן מעבר געווען officially איז שוין געווען 40 טעג וואס איז שוין געווען עס אבער, so עס קומט אויס ווען יעצט ווען עס געטשעקט איז שוין געווען טאקע איז יא געווען 80 טעג, ארבעים יום קמא זכר, ס'איז געווען 40 טעג 40 פאר דעם זכר, ורבנן, און וואס זאגן די רבנן אויף דעם? די רבנן האבן געזאגט אז סמא דנפצא אשכוני, אז מכפר מ'האט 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 געטון די experiment אז מ'האט זיי ביידע מעבר געוועזן, by the way עיבור, embryo, embryo קומט פון די ווארט עיבור, פאר מ'האט דאס געטון איז געשען אז מ'האט זיי געגעבן א certain poison וואס האט געהארגעט די embryo אינעווייניג, און במילא הייבט עס אנגעהויבן פון יעצט, איז געווען 40 טעג. רבי שמואל, וואס האט רבי שמואל ענטפערן אויף דעם אויף די poison? ער האט געזאגט, איכא גופא דלא מקבל סמא, ס'איז דא גופים וואס זענען וואס זיי קענען bypass ן די סם אויכעט, און עס מיינט צו זאגן ס'שאדט נישט און ס'קען נאך בלייבן לעבן. אמר רבי שמואל, האט רבי שמואל געזאגט אזוי, ס'איז געווען מעשה ביי קליאפעטרא מלכת יוונית, די Greek queen קליאפעטרא שנתחייבה שפחותיה הריגה למלכות, ובדקה ומצאן זכר לארבעים ואחד, א זכר איז באשאפן געווארן 41 טעג, ונקבה לשמונה ואחד, און נקבה געווארן 81 טעג, אמר לו, אימא אבי ראיה מן השוטים, מאי טעמא? האך די נקבה, די נקבה עשר און ארבעים יום בעד אבד, איז נישט געווארן גלייך מעוברת, נאר זי האט זיך פארהאלטן 40 טעג, און 40 שפעטער האט מען איר נאכאמאל בועל געווען, און וועגן דעם וואלט זי געווארן מעוברת, נישט אז זי איז געווען originally 80 טעג, נאר נאך 40 טעג האט מען איר דעמאלטס בועל געווען, וויאזוי ווייסטו? דו קענסט נישט וויסן דעם story behind it. ורבי שמואל, וואס זאגט רבי שמואל? רבי שמואל זאגט, לשומר מסרני, ער האט זי געהאט א guard, די guard האט געוואטשט א גאנצע צייט, ס'איז נישט געווען מעגליך זי זאל בועל ווערן. ורבנן, וואס די רבנן זאגן, ס'איז געווען א guard, דא קומט אריין די famous ווערטער, אין אפוטרופוס לעריות, ס'איז דא קיינער קען זיין א guard פאר עריות, ווייל קיינער איז נישט secure, יעדער איינער קען דורכפאלן, און ממילא אפילו ער איז א guard און איז professional guard, קענסטו אים נישט trust ן, ווייל דער זעלבער guard קען עובר זיין אויף דעם אויך. איינמאל, איך וועל זאגן, א וואס? די guard אליין. הע? די guard אליין, שומר גופא בועל ער. מ'האט געשטעלט א guard, מ'האט געשטעלט דעם קאץ אליין זאל וואטשן די מילך. קוק רעכטס און לינקס, אויפגעגעסן די מילך. די שומר, מ'האט געשטעלט די שומר וואטשן דא. איך וואטש קיינער זאל נישט דאס. ווי גייסטו? איך וואטש דיך. איך ווייל איך האב מורא פון דיך. אבער איך בין דיין guard. פרעגט די גמרא, ודילמא אי קראי להכן נקבה בארבעים וחד הוה משתכח זכר. טאמער וואלט מען צו 41 אויפגעריסן די דיענס וואס האט געהאט די נקבה און נישט געווארט ביז 81 טעג וואלט מען שוין אויך געטראפן א נקבה ווען זי איז פערטיג אזוי ווי זכר. און וואס איז רבי שמואל'ס תירוץ? אמר אביי בסימנייהו שוין. אז וואס? מ'האט געזען ביידע babies זענען די זעלבע size, די נעגל די זעלבע size, די אויגן די זעלבע size, so אויב דאס וואלט געווען 80 טעג וואלט עס געווען סאך מער פארגעשריטן. ס'איז דא סימנים וואס מ'זעט, 40, 50, 60, 70, 80, so מיט די סימנים האט מען געזען אז זיי זענען די זעלבע עידזש. okay. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, דער זוהר הקדוש גייט זאגן אז שבת, שבת זאגט תוספות המדרש, וואס זאגט שבת קודש? זאגט דער זוהר הקדוש אזוי, so שבת איז דא דריי תפילות שבת קודש וואס זענען unbelievable, די דריי שבת, די דריי תפילות זענען ליגט מורא'דיג אסאך העכערע זאכן, און בכלל גייט די תורה, גייט די זוהר זאגן אז שבת איז נישט קיין ordinary day, ס'איז נישט נאך א טאג, א day rest, שבת איז נישט קיין weekend, שבת, we're gonna go for שבת lunch, שבת איז אזוי spiritual און אזוי הייליג אז ס'איז א נשמה'דיגע טאג, און אפילו וואס מ'עסט און מ'בארך, מ'עסט יאפטשיק און אלע זאכן, ס'איז אלעס נאר זאכן וואס זאל ברענגען עונג פאר די נשמה, די נשמה איז די highest day פאר די נשמה, ס'איז א נשמה day, ס'איז completely א נשמה day, וועגן דעם דארף די גוף אויף, ווייל די נשמה איז fully active דא. זאגט ער, צלותא דשבתא דעלמא קדישא, צלותא דשבתא דעלמא קדישא, די דאווענען פון שבת פונעם הייליגן פאלק, תלת צלותא, אוי תלת צלותא נשתכחו בהאי יומא, ס'געפינען זיך דריי הייליגקייטן, דריי תפילות אין דעם טאג. אזוי שטייט ויאמר משה אכלו היום כי שבת היום לה' היום לא תמצאו בשדה ראו כי השם נתן לכם השבת על כן הנה עושה לכם ביום השביעי שישי לחם, יום שישי לחם, יום אוהבים, שביעי איש תחתו, אל יצא איש ממקומו, ביום השביעי, ויהי, שישי זאג איך? וישבתו העם ביום השביעי. זעהן מיר אז ס'ווערט דערמאנט דריי מאל היום איז שבת קודש, און ס'איז גרויסע זאכן, ממילא די דריי צייטן, דאס איז קעגן די דריי גרויסע, די דריי תפילות, איז מעריב איז כנגד די מידת המלכות, שחרית כנגד די מידת הבינה, און מנחה כנגד מידת תפארת, ועמדו וקמיעו וכולי חד, מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם, דאס איז אלעס, ס'איז אלעס איינס. כיוון דעלי עמא קדישא לבי כנישתא, אזוי ווי אידישע קינדער גייען אריין בית מדרש, זאל מען וויסן ווי pure און ווי הייליג די דאווענען איז, ס'איז נישט קיין ordinary דאווענען, מ'גייט יעצט בעטן פאר נצרכים, מ'גייט בעטן פאר פאר צרכי גוף, נאר ס'איז כולו נשמה, במילא אסור להשתדל, מ'טאר נישט רעדן און אריינברענגען און אנהייבן צו עוסק זיין, אפילו בצורך בי כנישתא, אפילו מיט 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 plain וועלטליכע זאכן, געלטליכע, אפילו וועגן דעם טאקע ווען מען רופט אויס די די פארקויפט די עליות, זאגט מען נישט 10 דאלער אין מצוות, 50 דאלער אין מצוות, מען פרובירט צו זאגן אדער עפעס אנדערע מיני ווערטער אדער מצוות אדער אנדערע זאכן, מען פרובירט ס'זאל זיין עוסק געווען אין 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 הייליגקייטן. ער במילה תשבחן, עיקר זאל מען זיין busy נאר מיט דברי שירות ותשבחות, צלותא, דאווענען ואורייתא און תורה, כתחזו להם ווי עס ברויך צו זיין. יא, דער מענטש וואס די אייבערשטער, דער פה און דער מויל וואס די אייבערשטער האט געגעבן, זאל מען נוצן דא פאר שבחות, שירה ותשבחות. און מאן דער שתדל במילין אחרנין און במילין דעלמא, און א מענטש וואס איז עוסק אין אנדערע מיני סארט זאכן, און אין סתם ווייסט וועלטליכע זאכן, אפילו נאר אין דיבור, קומט אויס אז דורך דעם איז ער, נעמט ער די כבוד פון שבת און איז מחלל, ער זאגט איך care נישט, I'm gonna talk about שטותים יעצט דא. דאס מיינט איי ס'איז שבת היינט? I don't care. דאס מיינט צו זאגן מחלל געווען דעם כבוד פון שבת קודש. זייער א scary זאך. מאן דשתדל במילין אחרנין ובמילין דעלמא, דא איבער נאש, אזא מין מענטש איז אזוי ווי כדקא מחלל שבת, אזוי ווי וואלט מחלל שבת געווען, לית ליה חולקא בעמא ישראל, ער ווייזט ארויס א כאילו איך בין נישט קיין חלק פון עם ישראל, ווייל עם ישראל נעמט היינט שבת, נעמט מען די גאנצע זאך, און איך מאך מיך נישט וויסנדיג, און איך לאך מיך אויס פון דעם. און נאך מער, תרי מלאכים ממנן על דא ביום דשבתא, שבת איז דא צוויי מלאכים, וואס גייט דארט צוויי מלאכים באגלייטן אידישע קינדער שבת, און די צוויי מלאכים זאגן what? You disrespecting שבת? וואס טוסטו דא? ואינון שוין ידין רישא, די צוויי לייגן ארויף אויף זיין זיי הענט אויף זיין קאפ, און באמת וואלטן זיי געדארפט בענטשן דעם איד, ווייל ער לייגט אויף די הענט, צוויי מלאכים קומען ארויף און אויפלייגן, אבער instead זאגן זיי, שעפעלע, איך האב דיך געוואלט בענטשן, ביזדערווייל גייסטו און די און די די אנערקענסט נישט אז ס'איז שבת היינט, ס'מיינט צו זאגן אז די ברכות קומען נישט אויף דיך. ואמר זאגט ער, איך האב אזוי רחמנות אויף דיך, וויי לפלניא, וואוי וויי איז פאר דעם מענטש, דלית ליה חולקא בקודשא בריך הוא, ער ווייזט נישט ארויס אז ער האט א חלק אין קודשא בריך הוא, ווייל דא, ווייל ווייל ער איז מחלל אין די קדושת השבת, אז דא בעי לאשתדלא בצלותא, און דעם דארף מען משתדל זיין צו אז ווען מען דאווענט זאל זיין בשירין ובתשבחין למרעים, נאר זינגען און לויבן פארן אייבערשטן, און אנפילן די מויל מיט אלע מיט אלע גוטע זאכן, השתדלו באורייתא, אדער צו לערנען תורה, טון זאכן וואס איז פאר די נשמה, פארוואס? ווייל ס'איז נישט קיין טאג פאר די גוף. האי יומא, איהו יומא דנשמתין, דאס איז א spiritual day, ס'איז א טאג וואס איז completely פאר די נשמה, דאס אתרא ההיא צרור דנשמתין בתשבחין דמרעים, ווייל די אלע, די שטייט דאך די נשמה יתירה קומט אראפ, און אלע זענען דארטן כדי צו קענען זיך פארמערן דארט אין תשבחות, און שירה ותשבחות פארן אייבערשטן. און בגין כך משבחין ותשבחין, תשבחתא דנשמתא, מען זאל מערקן אז שבת האט מען צוגעלייגט א תפילה וואס איז אינמיטן די וואך נישט דא, טאקע וועגן דעם ווייל ס'איז א נשמה'דיגע תפילה. וועלכע תפילה לייגט מען צו? ניין. נשמת כל חי, אוי תבורך השם אלוקינו, שמך השם אלוקינו, אוי ורוח הבשר תפוח נזרעי מים, אוי זכרך מגני דומה, אוי מרמר יד ואוי לא, אוי בעל אוי נסים ונפלאות ביד ווייטער, יא. so, ס'איז א נשמה'דיגע תפילה, דאס איז פאר נשמת כל חי, תבורך שמך השם אלוקינו, ורוח כל בשר. ס'איז פאר די נשמה און רוח. ס'איז דא דריי, ס'איז דא פינף levels בעצם. ס'איז דא נפש, רוח, נשמה, חי יחידה. חי יחידה איז, way above. but אפילו פון די רם, פון נפש, רוח, נשמה, די נפש איז די low level, נפש איז עסן די בלוט, דאס איז נפש. רוח נשמה איז עפעס איידעלער, ס'איז spiritual, ס'איז זייער הויעך. עס קומט שבת, די נפש קען נישט אנגיין אן די רוח נשמה. ממילא connect ער א גאנצע צייט מיט די רוח נשמה. איז במילא שבת קומט שבת קודש, זאגט מען נשמת כל חי, מען involved דעם רוח און נשמה, אזוי קען די נפש אויך survive ן דעם שבת, און ער קען עס עכט, ער כאפט זיך מיט, ער גייט מיט מיט די חבורה, ער גייט, רוח נשמה, ער איז אויף אזא הייליגע פלאץ, כאפטס מיך מיט, ברענגטס מיך מיט, ווער ביסטו? איך האב געברענגט קוגל, okay קום מיט, האט ער געברענגט דעם קוגל, און געמאכט דעם קוגל נשמה'דיגע קוגל, רוח'דיגע קוגל, ס'איז געווען א plain ע נפש'דיגע יאפטשיק, האט אים ארויפגעברענגט צו נשמה'דיגע יאפטשיק, רוח'דיגע יאפטשיק, דאס איז דאך העכערע זאכן, ס'איז גרויסע זאכן, ער האט גענומען א לחיים וואס איז plain אזא נפש'דיגע לחיים, זאגט ער, דאס איז א הייליגע לחיים, ס'איז אברהם אילנם, עס גייט ארויף אויף די העכערע פלאצן, עס גייט ארויף אויבן אין די מוחין, עס גייט ארויף רוח נשמה. ממילא וועגן דעם זאגט ער היינו נשמת כל חי, תבורך השם השם אלקינו ורוח כל בשר וכו', ולית תשבחתא אלא בסטרא דנשמתא ורוחא, די גאנצע שבחות גייט דורך די זייט פון נשמה און רוח, ממילא נפש כאפט זיך מיט אויף א היטש, והאי יומא קיימא ברוחא ונשמתא ולאו דגופא, נישט די גוף פירט עס, די driver איז די רוח און נשמה, די גוף כאפט זיך נאר מיט. enjoy דעם שבת, ווי הערליך שיין ס'איז, כאפט זיך מיט, נעמט די היטש, און זייטס קונה אויף דעם היטש וויפיל עטס קענטס נאר. אמאל איז דא צדיקים וואס מוזן פארן ערגעץ, און דער פשוט'ער מענטש זאגט איך קען מיך מיטכאפן, ער זעצט זיך אריין הערט ער אזעלכע הערליכע הימלישע זאכן וואס זיי רעדן דארטן, ער וואלט קיינמאל נישט געקענט דאס טון, אבער ער האט זיך מיטגעכאפט אויפן היטש, ער גייט אראפ נאכדעם אויף די היטש פרעגט מען אים וויאזוי איז געווען? אה, איך קען נישט מסביר זיין, wow וואס פאר א מין הויכקייטן איז געווען, ס'איז א קדושה, בסדר ביסט קיינמאל נישט געפארן מיט expedition פון דא און אהין, ס'איז נישט דאס געווען, נישט געווען די expedition, נישט געווען די קוגל, נישט געווען די קאפטשיק, איך קען האבן אינמיטן די וואך קוגל, ס'האט נישט קיין טעם, שוין אמאל געגעסן געפילטע פיש אינמיטן טאג, אינמיטן דינסטאג, מיט כריין, ס'איז נישט די זעלבע זאך. שבת זאגט הויז המדרש, שבת איז ביידע, okay. זאגט די הייליגע רמב ם, הלכות שבת פרק י', הבונה כל שהוא, איינער האט געבויט אפילו א טראפקעלע, חייב. המשווה פני הקרקע בבית, אזוי ווייט אז איינער איז משווה, ער גלעכנט אויס די פני קרקע, אמאל איז נישט געווען קיין tiles אזוי ווי היינט, ס'איז געווען אזעלכע לעכערלעך און ער גייט און ער נעמט ערד און ער מאכט עס גראד אזוי, כגון שהשפיל תל, ער האט גענומען אזא, וויאזוי הייסט א תל? א בערגעלע און עס נידעריג געמאכט, או מלא גומא, עס איז געווען א פילע א גריבעלע און האט עס אנגעפילט, או גיא, אדער אזא ערד מיט א טיפע גריב אין די ערד, הרי זה בונה, עס איז אזוי ווי בונה, וחייב און איז חייב בבונה. אחד נתן את האבן, ואחד נתן את הטיט. א מענטש זאגט, אה, שניים שעשו פטורים, איך לייג א שטיין, דו וועסט לייגן די צעמענט, איך לייג א שטיין, דו וועסט לייגן צעמענט, אזוי מעג מען בויען? זאגט ער, no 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 no. סיי דער וואס האט געלייגט די שטיין, און סיי דער וואס האט געלייגט די ליים, הנותן הטיט, איז דער וואס לייגט טיט איז חייב, ווייל אן די ליים וואלט עס פלעין געווען א שטיין אראפגעלייגט, אבער דער טיט מאכט עס זאל זיין אזוי. ובנדבך העליון, ביי די אויבערשטע חלק אפילו דער וואס לייגט ארויף די שטיין, אפילו העלאת האבן, מניח על גבי הטיט חייב, שאין מניחין עליה טיט, אחר, נאכדעם לייגט מען שוין נישט ארויף קיין טיט, נאר די שטיין, so די שטיין האט זיך צוגעענדיגט. והבונה גבי כלים פטור, איינער בויט שבת אויף כלים איז ער פטור, ווייל ס'איז נישט קיין דין פון בנין ביי כלים. העושה אוהל קבוע, איינער מאכט א שבת א געצעלט. ער שפרייט אויף אויף דעם אזא א זאך אז די זון זאל זאל באשיצן, און ער מאכט די געצעלט זאל קענען שטיין א לאנגע צייט, הרי זה תולדת בונה וחייב, דאס איז איינע פון די סיבות פארוואס מען טאר נישט האבן קיין שירעם, שירעם איז נישט קיין מוקצה זאך, פארוואס זאל מען נישט האבן קיין שירעם שבת? לאמיר זאגן מען מעג טראגן, און ס'רעגנט, זאל מען מעגן גיין שבת א שירעם? ניין, וועגן ס'איז א שאלה וועגן בונה, וכן העושה כלי אדמה, די זעלבע זאך מיט אויפעפענען א switch, עפענען א switch, מענטשן מיינען אז ס'איז וועגן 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 אש, היינטיגע lights איז נישטא קיין שום פראבלעם וועגן אש, נישט קיין פייער דא, דא דא פייער אין די bulb? ניין, but דו מאכסט א circuit, דו בויסט א circuit, דו עפענסט אויף יא? איז אמת שיע? א שאלה פון בונה, right? אויכעט. מ'איז שוין אזוי צומישט היינט, מ'האט שוין מורא אויך אז בעצם ווען ס'איז א Tesla. ס'דא חברה וואס זאגן אז אז. מ'מעג פארן מיט א Tesla שבת? ניין. חוץ פון מרת עין. דו זאגסט ניין, מרת עין, אבער הלכה א תולדה, וואס? די battery ווערט די זעלבע הייס ווי פייער. ווער דאס זאגט דיר? איך ווייס פאר א פאקט. אז די battery ווערט אזוי הייס ווי פייער? די battery ווערט זייער הייס. אזוי ווי פייער? קענסט בראטן אייערשפייז אויף דעם? אייערשפייז קען מען נאך 120. Attention דיינים, קומטס אריין קלאר דא. מ'הייבט אן א נייע עפאכע דא. Tesla און שבת. Tesla טאר מען נישט ווייל ס'האט אינטערנעט. קאמעלע מיט די רבי מנין. וואס? מען קען מאכן א פילטער. אה, די פילטער איז איז סתם מוקצה. ס'איז בורר. ס'איז פילטער איז בורר. זאל גיין מיט א Tesla. Self drive. So זעסטו איז עפעס דא דא. אבער א גוי קען אויסשטעלן דעם self drive. אבער די screen איז אויך נישט קיין דרייסער, ס'איז נישט קיין פייער. יעצט וואס איז טאמער איינער איז, טאמער Tesla גייט זיין אין די נייע level, אז דו קענסט אויסשפילן פארדעם, שוין אויסשטעלן די גאנצע וואך ווי דו ווילסט גיין, קענסט מאכן א calendar, אזוי ווי היינט קענסטו schedule ן, אז עס איז שבת צופרי, זאלסט פארן צום בית מדרש, 7:30, און און ס'עפנט זיך די טיר, אלעס טוט זיך אליינס, געבסט זיך אריין, איך זאג עס פארוואס, נישט ווייל חס ושלום אז זאל די עולם זיך אריינזעצן מיט Teslas, די וועלט טוישט זיך ארום, און זאכן change ן זיך, און מ'קען נישט וויסן וואס קומט next, יא? די technology change ט זיך אויך. אמאל געווען מענטשן וואס האבן נישט געגאנגען קיין גלעזער אין שבת, ווייסטו? יא, אבער די גאנצע זאך וועגן הלכות מוקצה איז אז די רבנים האבן געמאכט הלכות מוקצה אז זאל זיין. זאג הויך, מ'זאל הערן, וואס? די גאנצע זאך פון הלכות מוקצה רבנים האבן געמאכט אז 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 שבת זיין אנדערש ווי אין די וואכן. So די רגע מאכט די וואכן אזוי ווי שבת גייט עס קיינמאל נישט ווערן מותר. אה. זאג מיר שוין קיין music שבת פארוואס? וועלכע איסור איז ער? אויב מען ארבעט א speaker וואס זאלסטו נישט אנצינדן פאר שבת פאר? זייער גוט, attention שדכנים. זייער גוט, הערסטו? ודבר דבר, ס'איז אן אנדערע שבת, ס'איז אן אנדערע זאך. הליכך תהא בנחת. ס'איז אן, ס'איז א שבת'דיגע, עונג קרא לשבת. איי וואס איז דא מיט music טאקע? ס'איז מיט music. מ'קען מאכן digital music פאר דעם. יא. יא. ישראל מעגסטו אנצינדן די ringtone, איז די די ringtone איז דאך music, מען מעג אנשטעלן א ringtone פאר שבת פאר א וועקער זייגער. פאר וואס אין ישראל מעג מען? ווייל דאס איז די ווייל דאס איז די דאס נוצט די עולם דאס איז די מנהג. די מנהג המקום. דא אנצינדן א ringtone פון א music איז האסטו אנגעצינדן music, און אין ישראל ווי יעדער האט ringtones פון music. אזוי? איך האב נישט געוואוסט. ווייל ווייל דאס ווייל דאס איז די ringtone. פון ווי ווייסטו? ביסט געלערנט אין ישיבה אין ישראל? Okay, שוין, attention. Okay, רבותי, קאכט זיך ארום. אמאל האב איך ליב צו איבערלאזן פארן עולם, למשל, איך האב נעכטן גערעדט וועגן פייפן, ווי איז דא א מקור אז מען טאר נישט פייפן מיט די מויל? איך האב נאך דערווייל נישט געטראפן קיינער זאל מיר ברענגען א ראיה פונקט פארקערט ווי איך האב געטראפן. וואס? מען טוט מיט פייפן איך האב געהערט דאס, פון ווי איז די מקור? So איך האב געהערט צוויי מקורות, איין מקור איז plain, די מאמע האט נישט געהאט קיין כח, די פייפער איז געווען אז די מענטשן פלעגן, קינדער פלעגן פייפן, האט זי געזאגט שוין גיהנום ארויסגיין ווייל דו ביסט, ווייל דו ביסט מצער דיין מאמע. אה, יעדעס מאל דו פייפסט, מאכסטו דעם גיהנום גרעסער ווייל דו רעגסט אויף נאכאמאל דיין מאמע. וואס? ס'איז געווען איין מאמע, 10 מאמעס זענען אויך שרייען, קינדער פייפן. וואס? ניין, איך וועל דיר זאגן עפעס א אינטערעסאנטע זאך, אז ס'איז דא א הלכה, שבת מעג מען פייפן מיט די מויל? די הלכה איז יא, ס'שטייט אין די מחבר, אין די משנה ברורה האב איך געזען, אז מיט א כלי טאר מען נישט, מיט די מויל מעג מען פייפן. באבטשער האט געהייסן מ'זאל פייפן, מ'זאל אוועק פייפן די חיצונים. פייפט אויף די גאנצע וועלט, ווי וואן משיח, so ער האט געמאכט אזוי און דער עולם האט געפיפן, די גאנצע עולם. דעמאלטס האב איך געזען, ווען איך האב געזען דאס האב איך געזאגט עס קען נישט זיין אז ס'איז א הלכה אז מ'טאר נישט, ווייל ער וואלט, ער איז געווען א רבן של ישראל, איך בין זיכער ער האט נישט געגאנגען אקעגן א הלכה אדער אקעגן א מנהג אפילו, אבער אזוי ווי רבן בשאט נפש, געגאנגען וואו וואו. So וועגן דעם פרעג איך, אדרבה רבותי קומטס מיר דא אריין, איך האב געהאט א איד האט מיך אריינגעזאגט א message, איך האב באקומען אסאך messages וועגן דעם, איינער זאגט מיר ער האט געהאט א מגיד שיעור וואס איז געווען א גאון עולם, האט מען אים געפרעגט די שאלה, האט ער געזאגט איך ווייס טאקע נישט, מ'גייט מברר זיין, האט מען אים געזאגט מגיד שיעור אונז געבן מיר דיך 30 טעג, זאלסט אויפקומען מיט א מקור, ס'איז אריבערגעגאנגען די 30 טעג און די איד זאגט איך האב נישט געטראפן קיין איין מקור וואס שטייט אז מ'טאר נישט פייפן, און די איינציגסטע זאך וואס ער קען אויפקומען איז דאס א כיבוד אב ואם, נישט אויפצורעגן קיינעם, נישט נערוועז מאכן מענטשן, but אויף דעם קען מען זיך אויף אסאך אנדערע זאכן. אז ס'איז א גוי'אישע זאך ווייל גוי'אישע פייפט, וואס זעסט דיך ליובאוויטשער פייפן? אדער איז זיך וויל די אידן, הא? פייפן אזוי, אבער פייפן נישט נאר ווייל פייפן די פינגער אויך. נו, וואס איז די חילוק צום פייפן די פינגער צום פייפן מיט דיין. זעט זיך אויס. רבותי קומטס אריין דא. די עפאכע, די עפאכע פון פייפן, מען דארף מברר זיין די פייפן. חברה, וואס טון ווען ביז 30 טעג זעט מען נישט קיין שום איסור, גייט מען פייפן? פייפט אויף די גאנצע וועלט. אזוי מיט די מיט די פינגער קען איך נישט, איך בין נישט קיין ליובאוויטשער. דו קענסט פייפן מיט די פינגער? איך ריר נישט מסורת אויס. ס'איז א מסורה? דאס איז די שאלה, ס'איז א מסורה? ווער קען מיך ברענגען א ראיה אדער א סארט א מסורה אפילו, איך מסכים מיט א מסורה, געב מיך א מסורה, איך האב עס נאר געהערט פון פון מ'איז אויפגעוואקסן אין קעמפ, אז ס'איז דא א נס הגדול בוים האט מען אויך געהערט, און אז די זעגעלעך איז קודש קדשים האט מען אויך, איך מיין, איך דארף עפעס א, איך דארף עפעס א, וואס? וואס איז די מעשה מיט די זעגעלעך? די מעשה מיט די זעגעלעך? עקסטערע מעשה, נעקסטע מאל. וויפיל שעה האלט מען שוין? וואס? א שעה 15 מינוט? א שעה שוין באלד שבת. אה, פייפן מיט די בעל מעג מען. פרעג די וויזשניצער. okay, לאמיר גיין ווייטער. שי, ווילד היינט. לחיים לחיים. ווי האלט מען דא? שוקי גייט מיך הרג'נען דא. okay, שוין, לאמיר גיין ווייטער. העושה אוהל קבוע הרי זה תולדת בונה וחייב. וכן העושה כלי אדמה, האב איך אויסגעלאזט עפעס? ניין. וכן העושה כלי אדמה כגון תנור וחבית קודם שישרפו, הרי זה תולדת בונה וחייב. וכן המגבן את הגבינה, איינער מאכט cheese. כ'האב גארנישט געווען. כ'מאך plain cheese, האלא. כ'מאך plain cheese, כ'האב גארנישט קיין עבירה. האלא, בונה, אז מ'מאכט פון פיש, פון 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 מילך cheese, פיטער מעג מען יא מאכן? פיטער מאכט עס אויך א כלי פון דעם. אינטערעסאנט דאס. אינו חייב עד שיגבן כגרוגרת. ס'מוז זיין אז די cheese דארף זיין, כ'פארשטיי נישט אבער איין זאך. ער נעמט צאם שטיקלעך פון זויערע מילך און ער קלעבט זיי צוזאמען, ס'הייסט בונה? זייער אינטערעסאנט דאס, וואס? פארוואס נישט? בונה איז טייטש דו בויסט אויף, דו נעמסט שטיין און דו בויסט. so לאמיך אבער אזא שאלה. ווען איינער נעמט עסן, ער נעמט, קודם כל ווען ער עסט בויעט ער זיך אן, און נאכדעם ווען ער נעמט עסן, ער נעמט א שטיקל, א שטיקל crunch די קאפל פונעם חלה, א טאשן קאפל, ווייסט די טאשן קאפל פון די sesame seeds, און ער טונקט איין די אונטערשטע פלאך איז דא, ווי הייסט עס נאר, אביסל חריף, אויף דעם לייגט ער ארויף א שטיקל געפילטע, אויף דעם א שטיקל sour, sweet sour salmon, און אויף דעם לייגט ער ארויף כריין, מיט אביסל סחוג, ער בויט עס אויף, א גאנצע מהפכה. און ער נעמט עס אריין. א בוים על מנת לסתור. דזשעל די פייס טאר מען שוין וואכן אויך נישט, וועגן ס'איז וועגן ס'איז issue. אבער דאס איז נאר דזשעל, וואס טאר מען plain מאכן די פייס? ס'הייסט אז ס'האלט זיך, ער בויט עס אויף, ער בויט א. attention דיינים קומטס אריין קלאר. okay. ס'איז נאר א תולדה. okay. מיין איך אז שגבן כגרוגרת, די cheese דארף זיין אזוי גרויס ווי א. טאמער איינער איז אנגעקומען ביז דא, קומט זיך אים דאס. ער האט דורכגעמאכט אלע תוכחה, דורכגעמאכט די גאנצע נגעים, דורכגעמאכט די גאנצע מסכת נדה, די קליאפעטרע, אלעס. ער איז אנגעקומען דא, קומט זיך אים דאס. יא? שכוח. שרייבסט אריין דא אזא thumbs up, שכוח. okay. יא. המכניס יד הקרום. איינער שטעקט אריין א שבת די הענטל פון א האק אין די האק. וואס הייסט די האק איז א אייזן און דא א wooden piece. און ער לייגט עס אריין, יעצט ווערט עס א האק, יא? טאמער איינער שטעקט עס אריין, הרי זה תולדת הבונה. וכן כל כיוצא בו, די אלע זאכן. וכן תקע אצבע עץ. ער שטעקט אריין צוויי שטיקלעך האלץ איינעם אין צווייטן. בין שתקע במסמר, ער לייגט עס אריין צוויי האלצער מיט א נאגל. בין שתקע בעצמו, בעץ עצמו עד שנתאחד. ער ראלט עס אריין צוזאמען אויך. וואס איז טאמער א אזא שאלה? א בעזעם, ס'איז די אונטערשטע חלק די בעזעם, און די אויבערשטע חלק די שטעקן. מעג מען דאס ארויפדרייען? ס'איז אפגעדרייט געווארן. מעג מען עס ארויפדרייען? וואס? נו? נו, רב שיע, נו? לכאורה נישט. יא, זאג פאר דיין מאמע דאס, ווען ווען זי טרייט אויפצוראמען, הא? לכאורה נישט מיינט איך ווייס נישט. לכאורה נישט מיינט ס'איז גרינגער צו זאגן אז נישט. but attention, דיינים, קומטס אריין קלאר. די שאלה איז, די שאלה איז אויב אויב ס'האט צוגעגרייט, בונה איז נישט מוקצה. בונה האט נישט מיט קיין אנגערייט פאר שבת. נו, לאמיר זיך מתווכח זיין, שטיין, חברה, okay. אין ישיבה ווען איך געלערנט אין שלעזינגערס, וויאזוי הייסט א גוטע שיעור? מען האט אריבער געמאכט קולות, מען האט אנגעשריגן, אך קאפ אריין, שטותים! מען גערעדט פון מצוות מגיד שיעור, שטותים! רשי זאגט נישט און אונז סאטמארע אונז אין די זייט, wow, וואס גייט פאר, אונז האבן געמיינט אונז קען מען זיך, האבן זיך געהארגעט, דאס איז געווען ריסכע של דאורייתא. כ'געדענק אין ישיבה אין שלעזינגער ס'איז געווען צייטן וואס אינמיטן די נאכט כ'לייג מיך שלאפן און עפעס 12 דרייסיג איינס הער איך קולות וואס איז געשען? גארנישט, נישט קיין בחורים שלאגן זיך, אינדרויסן דא אפאר אינגעלייט זיי קענען נישט שטיין קיין סעריעס אריינבאם, און זיי זענען צוריק געקומען זיי האבן נישט געקענט שלאפן, זיי קומען זיך אויסטענה'ן אז די בחורים זענען ארויסגעקומען מיט די פידזשאמעס מיט שלאף קאפלעך און פראבירן צו ענטפערן אז כדי די בחור זאל קענען אינגערמאן זאל קענען צוריק גיין שלאפן, ממש אזוי, יעצט קען מען נישט משיג זיין וואס דאס איז געווען. ובכן, התוקע עץ בעץ בין שתוקע במסמר בין שתוקע בעץ עצמו עד שנזכר זה יטלס בונה וחייב. דא איז מוסר. מי שלא תאמר לדברים הפעולות, א מענטש וואס לאכט אפ אייביג זאכן, ווען עס ער זעט א זאך וואס ווערט נישט געשטארקט דורך עבודת השם און ער לאכט אפ, ואין דעתו להבז בעליין, ער מיינט נישט פארשעמען די מענטשן וואס טוען די זאכן, אך מרחיק הדברים שאין להרחיקם, ער דערווייטערט זאכן וואס מען דארף נישט דערווייטערן, און מרחיק תוחלת הפעולות שישתיקו לתועלתם, ער דערווייטערט די האפענונג וואס די מענטשן האפן צו געהאלפן ווערן פון די זאכן, ווייל זה הדומה בז לדבר יח בלא. דער פארשעמט א זאך, באלט ער זיך, יחבל, ער באלט זיך, טוט זיך אליין שלעכטס, ואמרי, אל תהיה בז לכל אדם, אז זאלסט קיין מענטשן נישט פארשעמען אפילו ער איז א נאר, ואל תהיה מפליג בכל דבר, זאלסט קיין זאך נישט דערווייטערן און זאגן אז מיר וועט עס נישט שאטן, שאין לך אדם שאין לו שעה, נישטא קיין מענטש וואס קען האבן אמאל א אומגליקליכע, ואין לך דבר שאין לו מקום, נישטא קיין זאך וואס זאל נישט נוצן האבן א פלאץ, זאל פון דעם ארויסקומען א נוצן, והלץ הזה, הביאוהו למדות הרעה, די וואס האבן צוגעברענגט צו דער שלעכטער מידה זאל אפלאכן פון אלעם, היות ער חכם בעיניו, איז ווייל ער האלט זיך פאר חכם אין זיינע אויגן, און די אנדערע האלט ער פאר נאראנים, לאכט ער אפ פון זיי אלע. ופעמים איז דא אזאך משל טוב ווי א מידה הזאת, די שלעכטע מידה פון ליצנות, ער וועט ברענגען, את האדם לידי מינות חס ושלום, זיי ברענגען זאל ווערן אפיקורס להרוג על המצוה, ער וועט אפלאכן פון אלע מצוות כאילו שנאמר, זיידי מליציני הליציני עד מאוד, מתורתך לא נטיתי, אהיי איי איי, מתורתך לא נטיתי. זיידי מליציני, די רשעים האבן מיר פון מיר שטארק געלאכט, מתורתך לא נטיתי, כ'האב מיך נישט אוועק געלייגט פון תורה גארנישט, וזאת היא הכת שאינה מקבלת תוכחה, שנאמר אל תוכח לץ פן ישנאך. קיינער ווייסט מיינט א לץ. וואס? קיינער ווייסט מיינט א לץ, מיינט א לץ מיינט איינער וואס מאכט jokes. כ'האב נאר גערעדט וועגן דעם נעכטן, א לץ מיינט נישט איינער וואס מאכט jokes, א לץ מיינט וואס שפעט אפ פון אידישקייט, ער שפעט אפ פון תלמידי חכמים, ער שפעט אפ פון ערליכע אידן, ער מאכט חוזק פון פון זאכן וואס זענען הייליג, דאס מיינט א לץ, ער שפעט אפ, ער מאכט חוזק פון פון תלמידי חכמים, אבער נישט איינער וואס מאכט jokes, ניין, איינער וואס מאכט jokes איז פונקט פארקערט און ער ברענגט נענטער די גאולה, אזוי, sorry, איך מעג מיך אליין זאגן דאס? שטייט אין די גמרא, אזוי שטייט דארט, בן עולם הבא, אנא תרי בדחנא. יא, אז איך, קיינער זאל עס נישט זאגן פאר מיך, איך וועל עס אליינס זאגן. וואס? וועלכע? אנא תרי בדחנא? איז וואס? איך מוז טרעפן א צווייטע? יא, נו, איך רעד דאך מיט דיך. ונאמר, ונאמר, יוסי לייץ, לוקח לו כולם. דער וואס מוסר'ט א מענטש וואס לאכט אפ פון אלע הייליגע זאכן, ער נעמט צו זיך שאנדע, ווייל דער לץ וועט לאכן פון אים, און ער וועט אים פארשעמען, ונאמר לץ תכה, אויב וועט שלאגן דעם לץ, ופתי יערים, וועט קלוג ווערן דער מענטש וואס איז אריבערגערעגט געווארן פון די לץ. והגורם על הכת הזאת לבלתי שמוע מוסר, און די סיבה וואס איז גורם אז די מענטשן זאלן נישט הערן קיין מוסר, מפני שהמידה המביאה על חלק הזה, היא מידת היות האדם חכם אינו, א מענטש האלט זיך קלוגער פון א יעדן איינעם. וכל כך משלה בו המידה הזאת עד שיסלק לדעת זולתו, אז אז ער לאכט פון אלע מענטשן וואס ער האלט דעם אנדערן פאר א נאר, והיא המידה שאינה תקווה, צו דעם מידה נישטא קיין האפענונג ס'זאל בעסער ווערן שנאמר ראית איש חכם בעיניו, תקווה דכסיל ממנו. חברה רבותי האטס מיר אלע א גוטן און לעכטיגן הערליכן שבת גוט שבת גוט שבת ברוך השם לעולם איך וויל הערן דעם העכסטן אמן ברוך השם לעולם אמן ו אמן! טא-דא-דא-דא-דא-דאם-בא-בא-ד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 א.